cidam takin ah biakbuk sungah hong zuansak kik ahih manin Topa tua lungdam ko hang. Amen. Na tu sung teng i zak thute lungngai in ah mite, a mawh pen i hih laitakin ah i Topa in hong it hi. Amen. Hong taisan ziau lo a, hong nusia ziau lo a, tua i mawhna sung panin ah hong tankhia i Topa hi. Amen. Halleluiah. Tua i Topa na hoih hi ci-in ah phat khawm ziazia ni. Amen. Nidang in mi gen in, nang kong gal thei bek hi. Tun ka mit tawh nang kong mu hi. Ka bil in na hoihna ka galzak ngei hang hi. Nidang in, nidang in mi gen in, nang kong gal thei bek hi. Tun ka mit tawh nang kong mu hi. Ka bil in na hoihna ka galzak ngei hang hi. Tun ka mit tawh nang kong mu hi. Nidang in khatvei phat khawm lai ni. Nidang in mi gen in, nang kong gal thei bek hi. Tun ka mit tawh nang kong mu hi. Ka bil in, ka bil in na hoihna ka galzak ngei hang hi. Tun ka khut tawh nang kong lo hi. Topa hoih lua hi. Topa lian lua hi. A hoihna sim un, Topa hoih hi ci-in na thei ding hi. Amen. Topa maitai ni, i maizum ngei lo ni. Amah bel mite a tawntung mi lungdam hi. Nidang in mi gen in, nang kong gal thei bek hi. Tun ka mit tawh nang kong mu hi. Nidang in, nidang in na hoihna ka galzak ngei hang hi. Tun ka mit tawh nang kong lo. Nidang in mi gen in, nidang in mi gen in, nang kong gal thei bek hi. Tun ka mit tawh nang kong mu hi. Ka bil in na hoihna ka galzak ngei hang hi. Tun ka khut tawh nang kong lo hi. Topa hoih lua hi. Topa hoih lua hi. Topa lian lua hi. A hoihna sim un, Topa hoih hi ci-in na thei ding. Topa maitai ni, i maizum ngei lo ni. Amah bel mite a tawntung mi lungdam hi. Topa hoih lua hi. Topa hoih lua hi. Topa lian lua hi. A hoihna sim un, Topa hoih hi ci-in na thei ding. Topa maitai ni, i maizum ngei lo ni. Amah bel mite a tawntung mi lungdam hi. Khatvei phat khawm lai ni. Nidang in mi gen in, nang kong gal thei bek hi. Tun ka mit tawh nang kong mu hi. Ka bil in, ka bil in na hoihna ka galzak ngei hang hi. Tun ka khut tawh nang kong lo hi. Nidang in, nidang in mi gen in, nang kong gal thei bek hi. Tun ka mit tawh nang kong mu hi. Amah bel mite, amah a bel mite. Na lung a dam zawh kei leh tua i Topa bel in. Amah a bel mite, amah a bel mite, a tawntung mi lungdam hi. Amah a bel mite, amah a bel mite, lungdamte hi ung ei Topa. A khamuangte hi ung ei Topa. Amah a bel mite, a tawntung mi lungdam hi. Bang hang hiam cih leh Topa bel tak hi. Amah a bel mite, a tawntung mi lungdam hi. A lian pen Pasian hi. Amah a bel mite, a tawntung. Amah a bel mite, amah a bel mite, a tawntung mi lungdam, a tawntung mi lungdam. Hey. Amah a bel mite, a tawntung mi lungdam. Amen. Amah a bel mite, amah a bel, oh, a lungmuangte hi. A tawntung mi lungdam. Hey, amah a bel mite, amah a bel mite, a tawntung mi lungdam. Amah a bel mite. Bang hang hiam cih leh bel tak i Topa hi. A lian pen i Pasian hi. Nisimin a hoihna musak den i Topa hi. Hey, a tawntung, a tawntung, a tawntung. Amah a bel mite. Oh, amah a bel mite. Amah a bel mite. A tawntung mi lungdam. Amah a bel mite. Oh. A tawntung, a tawntung, a tawntung, a tawntung. Hey, mi lungdamte hi hang ei, mi nuamsate hi hang ei. Hey. Amah a bel mite, a tawntung mi lungdam hi. Topa hoih lua hi. Topa hoih lua hi. Topa lian lua hi. A hoihna sin uh. Topa hoihna mu belsak hi. Hey. Topa maitai ni. Maizum ngei lo ding. Maizum ngei lo ding. Amah a bel mite, a tawntung mi lungdam hi. Topa hoih lua hi, nang na hoih lua hi Topa. Topa hoih, nang na hoih lua hi Topa. Topa lian lua hi. A hoihna sin un Topa hoih hi ci na thei ding. Na thei ding. Halleluiah. Topa maitai ni, i maizum ngei lo ding. Amah a bel mite, a tawntung mi lungdam hi. Amen. Halleluiah. Oh, halleluiah. Topa, Topa, Topa. Mi lungdamte ka suah theihna Topa nangmah hang hi. Na hehpihna sim lo Topa ka kisak theihpih ding dang om kei. Nong hehpihna sim lo ka kisak theihpih ding dang om kei Topa. Hey, halleluiah. Ka nuntak theihna uh nangmah hang bek hi Topa. Na mainuai ah kong kilui theihna uh zong nangmah hang hi. Amen. Mihingte in ka hi uh leh Topa nangmah mai-ah second khat minute khat zong a siangtho zo lote hi ung ei. Ahi zongin a Topa, mihoih bangin a nong sang a Topa, nangmah mainuai ah kong kilui simsim na Topa, nangmah nong hopih zel hi. Thathak nong guan zel hi Topa. Lam nong lak zel hi Topa. Ka haksatna teng nong tuisuaksak zel hi. Oh, nong hehpihna hang hi. Oh, na hehpihna lo ngal kisak theihpih ding nei kei. lungsim sung khiatna mainuai kong zuan. Kisaktheihna suakkhiat, kiniamkhiatna tawh kong zuan. Phatna lukhute, ka ngah thuphate nang nong piaksa hi. Na khempeuh nang kiang pan hi. Na hehpihna hang bek hi. Phatna pahtawina nang ngah hi. Minthanna lianna nang ngah hi. Hauhna gualzawhna nang ngah hi. Thuneihna khempeuh nang ngah hi. Ka nuntak theihna nang hang hi. Na sisan ka siangthona hi. Na tawh kong kum kong zuat theihna, kilawm lopi mah nong sanna, nong itna bek hi. Topa nang sung tawh kei bangmah hi keng, khut kua kawmpi. Ka neih bangmah om kei, na khut sung kong kipia hi. Topa nang sim lo ka lunggulh ka kisap dang om nawn kei. Na hehpihna sim lo kisaktheihpih ding nei kei. Phatna pahtawina nang ngah hi. Minthanna lianna nang ngah hi. zong thei lo te. Ahi zongin Topa nangman nong ci hi. Note kisap in keima hehpihna hi nong ci hi. Kote na hih leh Topa na dangte teel kha zel ung ei. Ka ci le ka sa daihnate Topa, sum le paite teel kha zel mah ung ei Topa. Ahi zongin ah ka kisap penpen in nangmah nong hehpihna hang, nangmah nong hehpihna hi Topa. Nangmah hehpihna om kei leh hi ciang tung zo kei ung ei. Halleluiah. Nong hehpihna hang bek hi. Nong hehpihna hang bek hi. Amen. Oh, rabadididi shadididi. Ka nuntak theihna nang hang hi. Ka thahatnate nang hang hi. Ka hihna khempeuh taktak ei Topa. Kong kipia hi. Nangmah nong hehpihna hang hi. Hih ciang hong tunpih nang na hi. Ka mailam hun zong nang na hi. Amen. Na khempeuh nong, na khempeuh nong hehpihna hang hi lo hiam Topa? Nang kong pia hi. Ka nuntak theihna, ka nuntak theihna, ka thahatna teng zong nang hang hi Topa. Nisimin ah Topa, nasemin ah silbawlin ah ka om theihna uh zong nangmah hang hi. Kote ka damna hangin ah, kote kikem zawh man hangin ah sia kha zel uh ei. Ahi zongin ah Topa, nangmah nong hehpihna hang hi. Hih ciang ka tun theihna uh zong nangmah nong hehpihna hang hi. Amen. Oh, nangmah mainuai ah kong kilui theihna uh zong nangmah nong hehpihna. Na biakbuk sungah Topa nangmah thu ka lunggulh ka tangtang theihna uh zong nangmah hang. Nangmah nong hehpihna hang hi Topa. Leitung ka nopsak theihna ding mun dang tampi om mah ta se leh Topa, na hehpihna na Topa, na biakbuk sungah Topa hong kaikhawm. Amen. Sia theihnate pan hong kem. Hih ciang hong tunpih nang na hi. Ka mailam hun zong nang na hi. Na khempeuh nong hehpihna. kisap pen ahi. Keima hehpihna bek hi nong ci. Halleluiah. Na khut le na khe hong hisak in. Na mu bang kei hong mu theisak in. Na itte hong it theisak in. Na deihte hong deih theisak in. Na deihte hong deih theisak. Kong deih hi Jesu, nang kong it hi. Kong deih hi Jesu, nang kong deih hi. Kei tungah hong lungkia ngei lo. Kei tungah hong lungkia ngei kei hi. Nang loin kei bangmah hi kei. Nang hang bekin kei nungta hi. Na khut le na khe. Na khut le na khe hong hisak. Oria ra ra ma ma ma. Oria ria ria ria. Oh, sharama kore ri kere mai shere na. Oria ria ria ria. Kong it hi Jesu, nang kong deih hi. Kong it hi Jesu, nang kong deih hi. Amen, amen, Jesus. Halleluiah. Kei tungah nong lungkia ngei kei hi. Yes, Lord Jesus. Nang loin kei bangmah hi kei. Nang hang bekin kei nungta hi. Amen. Halleluiah. Tua Topa khatvei i awte khahkhia in, i kamtuam paute khahkhia in, i kim i pam hong nawngkaisak thei uh i lak kha ni inteh. Khuamial nasepna, oh, khatvei kihong khawm ziahziah ni. Hai seri kire mai, khotiri re ma, khori ba ba ba. Khori ba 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 ra ba ka ra ma, seri re ra ra ba. Khori ma, khori ba ka ra ba ra ba ra. Ong kio, ong kio. Halleluiah. Ori, ari, ari. Ori, ba, ba, ba. Calvary mual pan hong luangkhia, singlamteh tung pan hong luangkhia guntui a kilakhopsak dong ding hong khia in. Eri, ba, ba, ba. Ori, ara, ra, ba, ba, ra, ba, ra, ba. Eri, ba, ba, Topa nangmah bek kong en ding uh hi. Nangmah bek kong en ding uh hi. Ori, ba, ba, ba. Ori, ba, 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 ba. Na mai uh sung ngei lo ding hong ci Topa. Topa en un, na mai uh. Na mai uh sung ngei lo ding. Na mai uh sung ngei lo ding Topa nong ci. Ora, ba, ba. We will focus. We focus, Jesus. Ori, ba, ba, ba. Ori, ba, ba, ba. I haksatnate sang Topa lianzaw hi. I natnate sang Topa lianzaw hi. I thum i tanate sang Topa lianzaw hi. Eri, ba, ba, ba. Ori, ba, ba, ka, ra, ma, se, re, na, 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 na. Amen, amen, amen. Oh, hallelujah. Ori, ara, ra, ma, se. Amen, amen, hallelujah. I Topa nungta ahih manin ei patau kei ding hi. Amen. Ei thanem hang amah thanem ngei lo hi. Amen. Ei neu hang amah neu ngei lo hi. Amen. Oh, hallelujah. Amen. Second khat zong i Pasian neu ngei lo hi. Amah phat ding, pahtawi ding, minam khempeuhte phat ding a kilawm pen Topa hi. Oh. Halleluiah. Amah thokikin sihna zo khin ta hi. Sihna len zo loin, hankhuk suangpite in dal zo loin amah tho khin ta hi. Oh. Nungta ahih man bangbang piang ta se. Pulak o. Zong lau bek keng, zong lau bek keng. Mailam hunte a khut sung om cih thei ing. Amah nungta ahih man ka nunna man le. A sang zaw ding. Nungta ahih man i Topa liansak ni. Na khut thanem na sak den, na lamto in Topa lamah. Second khat zong thanem ngei lo Pasian a bia khawm hi. Oh, a thokik a nungta Pasian a bia hi hang. Oh, ri ba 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 ra ma ba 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 ra ma. Amah a te Topa nong guang ding hi. Ahih man ka nunna, nungta ahih man khatvei lai. Nungta ahih man bangbang piang ta se le, bang mawhsak keng. Zong lau bek keng, Topa nang hang hi. Lau bek keng. Oh, ri ba ba ra ma ra ma. Mailam hunte a khut sung om cih thei ing. Amah nungta ahih man ka nunna. Khatvei lai i natnate nusia in, i giautaunate nusia in, Jesu letna pulak khawm ni. Leibate sang Topa lianzaw hi. Dam lo a zawngkhal a i lamet peinate sang i Topa hong piak ding lametna lianzaw hi. Hey! Mailam hunte a khut sung om cih thei. Amah nungta. Amah nungta ahih man ka nunna man le. Amah nungta ahih man. Amah nungta ahih man ka nunna man le. Amen. Tua Topa a lian Pasian khut bengin pahtawi khawm ni. Halleluiah, halleluiah. Amen, amen, amen. A nungta Topa nangmah kong bia uh hi. A gamtang Topa nangmah kong bia uh hi. Immanuel Pasian, kote tawh hong omkhawm Topa nangmah hih lai munah kong liansak uh hi. Hih lai munah nang kong tawisang uh hi. Nong ompihna sungah Bethzatha bualtui na lok bangin ka damna ciktui uh ahi Calvary mual panah hong luang nunna tui kote laizangah hong lok ta in. Amen. Damlote in Jesu liamma hangin damna ngah ta hen. Amen. Lamet mi khempeuhte in Jesu min tawh lametna thak ngah ta hen. Amen. Aw, ka haksatnate uh sang Topa nangmah na lianzaw hi. Ka leibate uh sang Topa nangmah na lianzaw hi Topa. Amen. Ka mawhnate uh sang nong hehpihna lianzaw thamtham hi. Amen. Aw Topa, nangma sungah ka tawl uh a dam hi. Amen. Ukzawhna, vangliatna, minthanna, thuneihna khempeuh Topa nang tang tawntung ta in. Amen. Ka neih lai hun khempeuhte uh ah zong ka zak ding uh na kammalte tungtawnin mimal khat sim hong hopih kimciat ta in. Kote kisap bangbang munah Kha Siangtho Pasian nong ompihna lamdang hong ngahsak ta in. Amen. Hong khoih inla hong lawng lai ngiat ta in. Topa Jesu min suangin lungdam ko in nang hong bia in nang kong pahtawi khawm a nungta ka biak ka Pasian aw. Amen. Amen, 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 amen. Nakpitak lungdam, tawldam takin ah tu kik ni ei leh. Worship team te, musician te, media te, nakpitak lungdam. Topan thupha hong piaksak ta hen. Usher te maitai tak hong dawn, usher te zong Topan thupha hong piaksak ta hen. Media te, projector lens te, tu donga buai cihtaka buai a hong sepsak a tate Topan a thakin a thupha hong piaksak ngiat ta hen. Leitung lam panin ah kisenpi den lo a, i Topa itna bel thaksuak sitset den hi. Halleluiah. Nui phot zazen ding. Na nuntakna haksatna, lungkhamna, lungzinna hong tun leh Jesu en kawmin, tunglam nga kawmin maitai un ci ngiat. Halleluiah. Kei lam hong nga unla, Pasian en unla maitai un, na mai uh zum ngei lo ding Topan ci. Halleluiah. Khatvei khut siangthote lamto in hong kawmsa i Topa maitai in. Khatvei nasia tak hong kawm le, khat, nih, thum. Wow! Halleluiah. Halleluiah, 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 halleluiah. Amen, amen. Na kam uh golpi takin kek un, keiman hong dim ning hong ci Topan. Amah na maitaina hangin hong maizumsak ngei kei ta hen. Halleluiah. I media te na sia, i projector pai kei hong ci zel in ah. Leitung lam panin a hoih ding pen lunggulhin hanciamin khat veivei hong senpi lo thei hi. Topa en inla maitai in. Halleluiah. Leitung mitsuan kei inla tunglam hong hei in hong cipa mitsuan ding. I WhatsApp khawng en leng pen khat veivei thadah huai peuhmah mate. Malaysia a diakdiak a hih lai kikhop zawh i bus te khawng zong hong senpi lo thei. Tua hi tak ciang i worship khua i suahtak ding zong hamsa mai thei. Tua khempeuh a nawk zo ding Topan thupha hong pia ta hen. Ahih leh i khut siangthote lamto zihziah in, ei a hi lo, inntek siate tung pan ahi lo, inntek pawlpite tung pan ahi lo, tunglam pana pai daihna muak khawm ni. Halleluiah. I khut siangthote lamto zihziah ni ei, lamto zihziah, lamto zihziah. I vekpi in shalom kici khawm ding. Khat, nih, thum. Shalom. Khatvei lai. Shalom. A ngaih zaw lai in. Shalom. Shalom nopna nang le na innkuan sung tung ta hen. Leitung mite piak theih pen tawmvei sung maitaina hi ding a, a den mah ciang hong bei thei hi. Topan zingsang simin ah daihna nopna hong pia nuamin hong ngakkhol den hi. Halleluiah. Tua daihna nopna nang le na innkuan, na innkuan, na masuan, na mabanah hong dim ngiat ta hen. Na vei na tagahte na gen inla, i Topan hih bang nopna tawh nang hong muak den ahi ve na ci o. Prophet na piusak o. Halleluiah. Ken kong maitai zawh loh hang Topan nang hong maitai den hi na ci lai o. Amen. Hi lo hia leh mataw. Bus khawng senpi kei leh i kimaitai ding hamsa peuhmah mate. I tate khawng kibawl leh ci ve, nupi papite. I maitai ding hamsa peuhmah. Topan hong maitai veve hi. Halleluiah. Hong maitai pa mah liansak ding. Ka biakinn pen thungetna inn kici ding hi. Topa nasia taka lungsim khempeuh sungkhia biak nading mun hi ngiat. Halleluiah. Kua peuhmah in mun ngah thei lo ding. Tua pa mah lian pen ding. Halleluiah. Tua, tuni-in ah nakpitak lungdam hi hang. Khai leh, ZCA pawlpi ah a khatveina kong khelna lian hi a ci om leh, happy takin ah thupha hong pai nuam hi ung. Thupha hong pia nuam hi ung, na khut hong lam in angtang takin ah. I om kha hia guai, happy takin. Hih lamah khat om, nungak khat om, a lai zong khat om. I om lai hia? Na lam lai, na lam lai, happy takin. Khat, nih, thum, li, ka muh loh om kha hia? Mipite hong mu kei kha leh happy takin hong dinsak vo leh, happy tak hong dinsak un maw, thupha hong pai nuam ung ei. Nungak tangvalte na ding zihziah angtang takin, maitai takin na dinsak zihziah vo guai. Nakpi tak lungdam, nakpi tak lungdam. Ok. I siapa zong tuni nipi ni bek a kikhawm thei om kha ding hi teh maw. I siapa zong a thakin hong ding hen la, thupha pai nuam hi hang, Sia Thawn, happy tak hong ding hen o. Ka lai sai na se lua. I vekpi in khut siangthote lam zi, siapan mipite lam ngaihsak hen la mate. Mipite khutte zal zizia in Pasian mite aw thupha ngah ta un cin. Lungsim takpi tawh thumvei thupha pia khawm ni. Khat, nih, thum. Pasian mite aw, thupha ngah ta un. Pasian mite aw, thupha ngah ta un. Khatvei lai. Pasian mite aw, thupha ngah ta un. Amen, amen. I siapa i zong in ah naute na hong na tutsak un la, nakpi tak lungdam i Topa min tawh hong muak ung. Kote tawh hih lai munah i Topa liansak ding hangah i lawhcin ni, i lawhsap ni in hih lai munah i Topa khephung pan tha la khawm ding hangah bia khawm ding hi hang. Biakpiak sial in ah nong kial nading un ah Jesu min tawh ngaih mahmahna tawh hong muak ung ei. Topa in thupha hong pia ta hen. Khai le i cialpiak kihel kha lo teng, tuni a khatvei lian kong kihelna hi a i sia. Pawlmite aw, ko man mahmah lo. Topa thupha tawh, Topan thupha hong pia, i lote thupha hong pia, i business-te thupha hong pia i ciangah tua hong kihel thei pan hi ung ei cih teng hehpihna tawh pawlmite na khut hong lamto zizia vo. Jesu min tawh hong muak nuam ung ei. Kia angtang takin hong lam, angtang takin hong lam. Na sia lua, na sia lua. Nakpi tak lungdam, hong dingto lai vo, hong dingto lai vo. A dang teng khut bengna tawh muak ziazia. Muak ziazia, muak ziazia, muak ziazia. Tua hong kihel pan teng, cialpiak hong kihel pan teng. Hei, hong ding ziazia, hong ding ziazia. Na khut uh na hoihtak na kidawh un la, a dangten thupha pai leuleu ni ei. Bang hiam cih leh Topan thupha pia ngiat ding hi. Halleluiah. Pasian mite aw, thupha ngah ta un. Thumvei ci khawm leuleu ding. I khutte zal ni a le khat, nih, thum. Pasian mite aw, thupha ngah ta un. Khatvei lai. Pasian mite aw, thupha ngah ta un. Khatvei lai. Pasian mite aw, thupha ngah ta un. Khut beng ziazia ni ei. Na tu kik vo le, nute, pate, nungakte, tangvalte, nakpi tak lungdam. Topa Pasian in a kuan baih, a kuan hakte a kibang in ah thaman a kibang hong pia ta hen. Ni thum a pai, ni nih a paisate zong thaman a kibang Topan hong piak tak ciangin ah, a piapan pia lel mawk ahih manin a haza lo dingin Topan thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Nakpi tak lungdam hang ei guai. Khai le thuzaksakna khat nei pak ning ei. I cialpi zan nih, tu sun nitak ciangin zong om lai. Siapa den tak ciangin ah ka zangah ei hun a man khit phet in ah Sia Khual Sen in ah hong la to ding a, gimpipi hi mah ta leh, siapa in ah a thukhualna thupi sa ing maw. Sia Khual Sen, siapa tawh na kiho mai dih ve. A ngap mawk tam maw ka na cih leh, bangbang ahi zong ko kiang siaten hong sik ding hamsa lo mahmah. A diakdiakin ah i siapiten hong sik lohna sawt lo ta. Ka ngah tantan uh deih ing. Sia aw, na hopih ning ci ahih manin ah, i siapa hun man ciangin ah ka zangah Sangpi tawh, Sia Sangpi tawh na tai ding uh a, tua tak ciang, nitak ciangin ah ei kiangah nai 8 lapin hong ciah kik ding. Siapa zong Topa Pasian in ah cidamna, ludamna, thahatna hong awsak ngiat ta hen. Tua tak ciangin ah nitak ciang zong Shamelin biakinnpi sungah mah tawh Topa maipha zong khawm lai ding hang a, guai, tutung a i cialpi pen nang le kei a dingin ah kei ngiat pen Topa singlamteh phua hong tunpih kik hun suak ngiat hi. Halleluiah. Tu zingsang sermon nih ka ngaih leh kituaksa lua ka hih tak ciang a, i kha liamma ci i sanggam Mizote in a la khat vua. Ka kha liammate koi pan dam ding hiam cih leh singlamteh phungah dam ding ci mawk e. Tua tawh nungkal nipi ni a kap ziahziah uh Topa maipha zonna ka muh tak ciang, aw, Kha Siangtho nasepna pen ei a mun tuamtuam a omte i kitheih loh hang, Kha Siangtho in bel a mite hong itin hong khualin, a mi siangthote tawh hong sepzia bel a kibang pian khatin huih hong nungsak ahi ve maw cih Topa hong telsak mahmah hi. Halleluiah. Piangthakte gupngahsate zong i kha na zawm zelin i sung na hawm zel hi. I thanemin i kha na liam zel a, tua lai mun pen i ministry in hong luah thei lo hi. Topa ading kalsuanna in zong a hawm hong luah thei lo a, nungkal zawna Mary le Martha thu thungetna i gen pen khat bek a kisam om in ah, tua pen Mary in ah teel hi ci ngiat. Ute naute, hong kipia ding hi lo, i teel kul. Topa in a kha thakin hong ompih ngiat ta hen. I teel kul. Martha hangin ah na lamna hi mai thei. Ngasa pum li le ngasa pum le mo pum nga tawh mihing 5000 a vak thei pan, bang hangin ah Mary Martha te innkuan sungah an nek sabuai khat ciang lel ding vaihawm zo lo ding. Bang hang Martha pen buai cihtak a na buai lai zang. Martha hangin Topan na lamdang sem lo zong hi mai kha thei ding hi. Mary in a hoih khat bek omin tua teel hi ci. Tuni in ah i teel ding a teel thei ding Topan thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Hih tawh Topan kei hong hopih hi. Tua ahih manin ah i kha liammate a damkik nading pen mite i thungetna sakna tungah kinga lo kha ding a, pastor-te i ministry tungah kinga lo kha ding a, i piakkhiatna tungah kinga lo kha ding a, singlamteh phung bek pan damna hong paikik ding hi. Halleluiah. Khut bengin a kipsak khawm ziazia ni ute naute. Halleluiah, halleluiah. Topan amah tawh hun i zat khop ding a lunggulh pen hi a, ama na semin i buai mahmah ding zong a deih pen hi lo hi. Tu zingsangah Topa hopihna hi. Topan pawlmi a neu peuh a lian pen dong kha a thakin hopih ngiat ta hen. Topa a dih a milian a milian i piakkhiatte thupi mah hi. Topa a dih sepkhiatna, ei tungtawna mi tampi a kikhelna, damna a ngahnate thupi a, tua sang Topa a lunggulh zawk pen kei tawh hun nong lakhawm hiam? Topa, ka kiangah na tu hithiat hiam Mary bangin? A hoih pen khat bek om a, tua na teel hiam Topan hong ci a. Kha Siangtho le songte dan a hong kipia ding hi lo a, i teel a kul hi. Topa Pasian March kha thak sungah hih a teel ding pen hong teel theisak den ta hen. Halleluiah. Martha, Martha aw, na lunghimawhna tam lua hi. Lunghimawhna tam lua hi hong ci hi. Tunin kei a kipan i cialpi tuni le nitak cian lai hi. I Topa Jesu Khazih singlamteh phung i tunkik nai ta hen. Halleluiah. Gupkhiatna i ngah nadingin i tun a kul hi kei zaw. Khatvei i upna tawh tawntung nuntakna a ngahsa hi hang. Ahi zongin ah gupkhiatna i ngahna tungtawnin i sung pan nuntakna guntui a luankhiat kik theih nading pen singlamteh lo a dang guntui om lo a, tu zingsang Topa hong hopihna dang khat ahih leh Bethsaida bual a kilok ziahziah tawh Topa in hopih a, Bethsaida bual i cihcih tu hun a bang hi mawk ding hiam? Oh, Calvary mual tung pana hong luang nuntakna guntui i cihcih sisan hi mawk lo ding hiam? Tua sisan thu Topa in hong lawh kik tak ciang natna neite in damna ngah ding hi mawk lo hiam Topa in hong ci hi. Topa minthanna ngah ta hen. Thuneu ngaihsut ken. Nuntakna guntui i cihcih leitung tuite hi lo hi, H2O hi lo a, singlamteh tung pana hong luangkhia vanglian sisan hi a, tua sisan thu in i sung tawh hong lawh tak ciang, tua sisan thu in nuntakna khempeuh hong luah tak ciang, i lunghimawhna khempeuh, i taksa pumpi a damlohna, zawngkhalna khempeuh kilok mawk ahih manin tua sungah i kidiah tak ciang damna a kingah ding hi mawk lo hiam? Halleluiah. Worship sung khawngah i kidiah a thupitna tu zingsang khatvei ka confirm kik hi. Topan pawlpi mi a neu pen a lian pen dong worship na kipanpan hen, mi kaihkhopna in la na kisasa hen ci lo a, worship ka lap kei leh hi thei lo ding. Hih a kilokna sungah tua Jesu sisan sungah ka kidiah kei leh hi thei lo ding ci a, a delh tantan ding Topan thupha hong pia ngiat ta hen. Halleluiah. Tu zingsang tua, tu zingsang i ngahte a kihawm sawn pak hi hang. Topan mimal kim a thakin thupha hong pia ta hen. Tha ngah lua ka hih ciangin kong gen dan a siam kei leng maisak un. Kei tan nang zong tang thei ding hi teh ci hong um mahmah hi. I siapa in 2003 kumin Dalkhai ah hong pai in ah, Full Gospel biakinnpi sungah Dalkhai ah camp bawl ding hong tun ni zan gim mahmah ni, an zong a ne man hiam thei khang. Camp bawl ding, an ding om lo lawmlawm maw, a nek ding om lo lawmlawm maw, hiah ka nai ci-in ah a nai suahkhia in. Kei tua in Zangkong ah kum khat Lai Siangtho sang kah khin in ah piangthak nai lo hi. Ka lungsim hong lawng lo mahmah ahih manin camp panin a siapa thugen gen lai, kei tua in pawl dangah kitam hel lo nai lo ka hih ciangin ciahkhia lel ka hi ve. Pawl dang a kilel hi leng kikhop lai-a ciahkhiat cih khawngin hong khih mai thei maw. Ciahkhia vingveng in ah singkuang sungah Zangkong pana ka puanthak lei khatvei zong ka silh nai lo. Nungakte lakah kicuapih ding, nungak hel nadingah ka puaktoh pen khatvei zong silh nai lo, tua ka mitkhang suak ahih manin piangthak nai lo hi. va ciah vingvengin siapa hun mawh zawh man ka puansilh la-in ka piakhia a, ka puan a kizuak tak ciangin ka lawmnu pa in leikik lian. Topa na khempeuh leplep tuahtuah koih ahi lam mate. Amau pawl pen tua la camp vaihawm committee member a om khinta. Ka lungsim om thei nai lo ahih tak ciangah ka puantung silh suah in ah pulpit ngiah ka va pai phei a, ka piakhia hi. Tu dong ka puante a tan kik tegel zong ken thei siset lai e maw, mangngilh vet lo. Ka pianthak ma ka piakkhiatna hi. Tua tak ciangin ah camp va kah in zan thumna ciang bangmah kei hong kilok lo a, ahi hang a zan tawpna zan in ah siapan ka camp kahpih tektek uh hong ciahsan siapan sivui mawk hi. Zu gawl zo lo ahih tak ciangah lingta ahih ciangah a zu mah zuan zaw in a deih, hoih a sakna a deihtelna pen tawh inn lam hong ciahsan mawk ahih manin ah camp mana amah si mawk hi. Topa hehpihna thupha tawh kei ka ki-apna mun pan Topa Kha Siangtho hong lawng a, i siapa thugenna tungtawn Kongkocik le Kongtanzau tungtawnin biakna mi mahmah kisa-in Sunday school pelh ngei loin bawlung uk mahmah, bawlung a sui nuam mahmah, nitak lam khukdin ngiatngiat a thunget khop pelh nuam loin paden pauh pan kei suk tak ciang ka ute khong na kimawl le a haza thei. Inn ka tun ciang ka pa kiang gen ding, kei kikhawm ka ute bawlung sui. Bang hang? Biakna mi hih ut, vantung tung nuam ka hih manin hanciam mahmah in ah Kongkocik le Kongtanzau a kigen sialin lut nuam mahmah napi-in ka lut zawh loh ding lam tel cih taka a tel den biakna sungah hanciam tawp a hanciam a a om khat pen tua zanin Kongkocik le Kongtanzau tungtawnin Topa Kha Siangtho in ka kha mit hong honsak ziau hi. Halleluiah. Khut hong betpih vo guai. Halleluiah. Halleluiah. Ken Kongkocik pen zuihzawhna tawh, sianthona tawh lut sawm den in ahi hang ka zuihzawh loh lam, ka hihzawh lam kei le kei kitel lo mahmah ka hih cianga nekkhawm bang kum nih ne nuam nawn lo. Bang hang? Kei kitel ka hih cianga kei hihna. Pawi simsim napi in ah ne nawn lo, mi kihta nawn lo. Siate i lemsak le lemsak lo, nungakte etpi le etpi lo. Never mind ci-in ah kei deihtelna tawh om ziau lel hi. Tua zanin ka tel nop mahmah thu ka tel a, aw, Topa na hehpihna thu pen leitung khuakin san haksa mahmah a sai mawk a, leitung pilna tawh tuat leng kawcik lua mahmah a thei lote a dingin singlamteh thu pen haina na hi takpi a. Ahi hang kei a dingah thu a ngenngen, Zolai zong sim thei lo ka nu in thu ngenngen sakin, a hai penpen ka cih uh ka nu in a na tel ahi mawk ve ci-in tua zan Topa Kha Siangtho in ka kha mit hong honsak hi. Halleluiah. Khitui luangin ka ki-ap a, tua zanin gup ngah ka kitel lian hi. Halleluiah. A zing ciangin a Dalkhai tan 8 sangah a giak ngeingai ka hi uh a, tua pan ciah in ah siapa in ah camp kipat ni ding a, a kipatna Full Gospel biakinnpi mah camp kah teng kigual in ah ka ciah datdat uh a, ka nu in ah biakinn mai-ah hong dawnin, Sia Lian Bawi video a kizaih kha hi leh na et nop penpen, na deih penpen video hong kilak kik hi leh bang na et nuam tam hong ci leh, biakinn mai-ah ka nu in hong ngakin kingawngkaw in ka kikauh. Tuni dong ka video deih penpen hi ding hi. Tua zanin siapan sermon leuleu in ah, na nu na pate ciat uh thupha kipiasak un ci-in ah, kei ka khuadak ciang om lo hi, ka innkuanpihte. Lunggulh mahmah in Topa ka sap leh, ka nu pen inn pana Kha Siangtho na lawng ahih man om thei lo in ah biakinn ah hong tai lian hi. Thupha hong pia tua zanin. Ute naute, tu tungin Aw Topa, 2003 kum a nong khoih dan, nong lawnnate hong pia kik lecin, Malaysia zong ai tan ciang khat nangma na sem khin mai. Lai Siangtho zong ai ciang khat kah khin mai. Topa, nangma piak loh veina itna lo tawh koimah tan kalsuan zo kei ning. Zan masa zanin Topan khituite tolhsak ziahziah in ah, itna masa pen Topa deih kik ing cin Topan thu ngensak hi. Ute naute, i cialpi Topan khuang khawn khawngsak lo hi. Singlamteh phungah Topan nang zong hong tunpih kik tektek ta hen. A kang thei lo, kan hun a nei lo singlamteh phungah Topan nang zong i siapa tungtawn hong tunpih kik ta hen. I kisap penpen ahih lam ka phawk mahmah hi. Phat zo na kisa hiam, piakhia zo na kisa hiam, sem zo na kisa hiam? Worship team te nang tungtawn mi tampi tak zong suakta khin mah hi. Kei Topan hopih ahi aw. Topa kiang tektek pan hong luang ahih kei leh kang thei zel hi. Topa hong sik bel saupi tak kimang hi. Tuni-in sawm lopi in ah hih teci pawlpi mite lakah zong a thak tampi tak om ding ahih manin, Sia Lian Bawi tangthu a thei nai lo, gupkhiatna ka ngah nadingin ka Sunday school siapan vantung thungetna khat vei Tonu pahtawina thungetna thum vei ta a kizomin kum thum na nget leh vantung tung ni teh hong ci kha mawk ahih manin, a min gen kei ni, ka Sunday school siapa min tu dawh a min pin ngah siset lai hi. Kum thum thu ka ngen a ka neu lai-in khamuanna ngah tuan lo hi. Jesu hong tatkhiatna sisan manpha, lungdamna thu a dang leitung vantungah om lo a, no other name ci-a Jesu lo hotkhiatna om lo hi, ute naute. Back to the Bible i cih mah bangin, kei tungtawnin ah back to the cross. Lai Siangtho thukhun lui le thukhun thak a kawk pen singlamteh hi. Singlamteh a pa kei leh knowledge, khuak tawh theihna hi. Tua singlamteh tung pan hong luang kei a sisan i lungtang hong luah tak ciang Topa deihna a kicing hi pan hi. I khuak bek a khang dinga Topa hong deih lo a, i lungtang a khang dinga Topa hong deih a, ama thuaknate hong lak zel dinga hong musak dinga, tunin nang le kei mi tampite a dingin thupha i suah theih nadingin i kha dam lohna zawngkhalnate i dam kik theih nadingin singlamteh phung mah i zot loh phamawh ding hi. Topa in mimal khat kim a thakin ah hong hopih ngiat ta hen. Nekkhawm kong piak ciang i Topa ka na uankhan zel hi. Nidangin a zahtak lua kisan ka khut hi cih liangin nekkhawm a zang zel ka hi a, tun bel ka lungtangin tel ahih manin Jesu in a thuak ding khempeuh thuakin ken a hawm bek ka si ta lawmlawm. I Topa Jesu sisan manpha a neu bawl ngei lo dingin pawlpi a neu pen a lian pen dong i tuntunna munah hih sisan manpha a liansak den, a thupi sim den, khannin khuamial nasepnate suksiat theih loh, bawlsiat theih loh upna a nei dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Hih teng ka pulakna hangin ah tuni chairman sem ding pan ah tua teng hong pulak kha hi. I Topa letna bek hi ta hen. Jesu kipahtawina bek hi ta hen. Khatvei khut beng tua Jesu liansak ni ei guai, halleluiah. Oh, singlamteh tungah ko a ding na nuntakna hong. I phatna khempeuh a mantang tawntung ta hen. I piakkhiat khempeuh a mantang tawntung ta hen. I sepkhiat khempeuh ama ding hi ta hen. Nakpi tak lungdam. Nakpi tak lungdam. Nakpi tak ka lungdam. A banbanin hong ding unla, khuai-a le neihsa kaihkhopna hi ding a, tua khit tak ciangin tuni i siapa tung pan Pasian kammal zakhawm ding hi hang. I vekpi in a lawm mahmahna tawh khut beng khawm ziahziah ni ei, guai, muak khawm ni ei. Khangnote khutbetna pia ni. Topa in hong zatsak semsem hen la, a khangno nuntakna uh mite a ding thupha, a innkuan a ding, nu le pa a ding thupha, pawlpi a ding thupha hong hisak ngiat ta hen. Khangno hun lai hih bangin ah mate church choir khong dingin ah Pasian min phat pen ni khat ni teh na tu na tate kiangah na teci ding uh hi ngiat hi. A kihel nai lo khangnote zong maikal ah ding ngiat ding hi teh. Amen. Tu le ta nei kei i gen ding om lo. Khatvei mahmah zong church choir ding ngei lo khong na hih leh bel mate, i taten i tuten hong ngetteh ding om lo ding ahih manin ah khangno peuhmah pulpit tungah church choir ding ding hi. Amen. Khutbetna tawh kipsak ni ei. Wow, nakpi takin lungdam hi hang. Tuni Pa Khing etlawm takin a hong pia Nu Dim, Pi Dim, kum 78 cin lungdam kohna a bup in ah hong pia ahih manin ah Topa'n kum tampi birthday-te dawnsak hen la thupha hong piaksak ngiat ta hen. I pawlpi sungah Topa'n kum 70 val pen mi nga le guk bang hong pia hi. Hehpihna tawh i dingsak dia, kikhawm zo om dia. Kua teng ia kum 70 tungsiah teng dingsin vua le i pite i pute khutbetna tawh pahtawi nuam hang ei. Pasuante pawl mu ing ei. Ia. Sia David pite pawl, ia, Pa Thangte, ka lai, Pa Nangte, ia, Nu Nemte, mi nga le guk mate, ia. Pite pute Topa'n thupha hong pia hen ci, i khutte zal ni na mate, i pite pute thupha pia ngiat ding hi hang. Amen. I pawlpi a dingin a kisak theih mahmah, ki-angtan mahmah, i khang lung hong lumsak mate, thupha hong sangsak i pite i pute hi ngiat hi. Amen. Pite pute aw, cidam khansau un la thupha ngah ta un ci ni, khat, nih, thum. Pite pute aw, hong cidam un la, hong khansau un, thupha ngah ta un. Amen. Lungdam ei. Nan tu kik vo le tuni ngang kikhawm zo mate, nakpi takin lungdam hi hang. Tu-in ah piakkhiatnate, neihsate, Topa hong piak thuphate sung panin ah i phal zah, Topa tungah i lungdamna zah khenkhia in ah piakhawm ding hi hang. Hi in ah hih i piakkhiatte i pawlpi in dong uh ci-in ah min vawh hang a, tuni-in ah eite bangin ah Pasian biakpiakna sung kihel thei lo, a diakin ah dam lo, zani mahmah in ah zong, HKL ICU a tung zelpi maw, Nu Dim Bawi a tapa naungek pen HKL zatopi ICU hong tung kik, nung mahmah a beisa kha khat lai-in ah zong mate, Ampang zato ah zong ICU hong tung in ah, tun zong khatvei hong tung ahih manin ah i pawlpi mite in thungetpih ding na kisap mahmah hi cih tua a diakin ah damlote le thongkiate a ding zong phawk lai ding hi hang. Hi in ah a kaikhawm dingte hong pai hen la, i vekpi in ah i khiat ding sumpi, ahi zongin neihsate, anpalte, sawma khatte, Khazih aitawm mission-te, antangphamte, i vekpi in ah apkhawm in ah Topa tung lungdam ko khawm ni. Itna tawh kidim kote kong biak Pa Pasian, na min siangtho kong phat uh hi. Tuni na thawhkik ni zingsang sun in ah nangmah biakpiak theih nadingin ah na tate hih zah hong kaikhawm bek hi lo in ah, nangmah biakpiak nadingin ah kong keng uh mission sumte, sawma khatte, Khazih aituamte ahi zongin ah Topa talent sumte a kipan, anpalte, street evangelist a ding ahi zongin ah Topa, itna banzal ahi zongin ah Topa, tua bek tham lo in ah Topa, antangphamte le Topa piakkhiatna kimah a kihel mimal kimin a kibang lo nuntakna, nangmah ompihna le sathau nilhnate ngahsak ngiat ta in. Ka sep ka bawlna uh le ka sumlut ka sumnakte uh ah Topa nangmah ompihnate ngahsak in ah, hong pungsak inla hong khangsak ngiat ta in. Ka khasumte uh, ka nithate uh hong khangsak ngiat ta in. Ka zate uh hong khangsak ngiat ta in. Ka panmunte uh hong khangsak ngiat ta in. Ka boss-te, ka pute maipha hong musak in. Ka supervisor-te uh le manager maiphate hong musak inla, ka seppih ka lawm ka gualte uh zong hong ki-it hong kilemsak ngiat ta in. Nangma hoihnate kimu in ah, Joseph-te, Daniel-te, mi gam mi lei ah Topa, na maipha ngah in ah nangmah ompihna a ngah bangin ah, na ta mimal kimin Topa, nangmah ompihna a ngah ngiat ding, ahihna peuhpeuh ah nasep Zomi a suak ngiat ding in ah na tate thupha hong piaksak ngiat ta in. Topa lungdam ung, tua bek tham lo in ah, kote lakah kihel zo lo dam lo na tapa Zelpi ahi zongin ah, na tapa Dalsian Khai ahi zongin ah, Wailun Cingte tungah Topa damna hong piaksak ngiat ta in. Oh, a dam lohna khempeuh Jesu lian mah hang damna ngah ngiat ta hen. Tu laitakin ah ko tawh om thei lo kumpi thuneite hong kepsak thonginn sungah om na tate, na tapa Kai Sian Kim ahi zongin ah, Man Nem Cing, Kap Lian Tuang, Sian Pian Lian ahi zongin ah, Wai Khawm ahi zongin, Cin Dim Cing, Cin Khan Khai, Suan Vung ahi zongin ah, Dong Suan Mang, Dong Sum Mang ahi zongin ah, Gia Mungte, Vung Sian Muangte, na tate mimal kim tawh na ompih inla, Paulu-te, Cyrus-te, Peter-te tawh na ompih bangin ah, thong sungah zong amaute tawh na ompih in ah, nangmah min hong phat theihna, nangmah tawh kimuhna, nangmah thu sungah kiptak le zungthuk takin ah a kipzawk semsemna uh hong hisak ngiat ta in. Topa lungdam ung, amaute adingin ah Topa thongkongte kihon baih theih nading lampite hong honsak ngiat ta in. Thongcingte maipha na musak in, a thongkiatpihte tawh Topa ki-it kilem in ah, nangmah ompihna na ngahsak ngiat ta in. A nek a dawnte uh tawh na kilemsak ngiat ta in. Topa lungdam ung, tuni in kihel thei lo nasepna om na tate a sep a bawlna na ompih ngiat inla, na maipha na musak ngiat ta in. Hih mai-ah Topa piakkhiatna hong kihel ding na tate zong nangma sathau nilhna le ompihna a tuam lamlahnate ngahsak in ci-in, ka piak ding khempeuh na khutkuak man in ap in. Tua bek tham lo-in ah Topa Pak Hing tawh pulpit siangtho hong zem na tanu Ni Dim, kum 78 sung tawntung cidam ludam takin ah mitcim bilvak a Topa cidamna thahatnate nong piaksak mah bangin ah, hong pai ding kumte ah zong Topa birthday suah ni suah khate a dawn zo semsem ding le pawlpi mite a ding, a tu a tate ding thupha hi zo semsem ding na thupha hong piaksak ngiat ta in ci-in, ka piakkhiat ding khempeuh nangma khutkuak man in ap in. Jesu min suangin thu kong ngen uh hi, Pa Pasian aw. Amen. Halleluiah. Hih lamal sungah ka thangah mahmah ahih leh, a ni ni-in kei a zang siam dingin keimah hong hilh in, ci-in lungngai khawm ni ei. Mihing hi lel ing, mi pakhat hi lel ing. Ka hihna le ka hih theihna ah hong kimuangsak in. Ka kah nading ka lei kei hong lak in. Kei nong khualnan a nisimin kei hong tonpih den in. Ka To Jesu aw, kong ngen hi, hih bek mah kong nget tawntung. Ka sep ding nate a sem zo dingin thathak hong guan in. Zani la bei khin zo ta, zing ciang la kia hi lo. A ni ni-in kei a zang siam dingin keimah hong hilh in. Mi bang nong pian lai na phawk hiam Topa aw? Hong en suk in, ni khat khin ni khat kisa semsem ta. Hong pum suk ta in, ka lungbuaisak leitung in kei nong khualnan a nisimin kei hong tonpih den in. Ka To Jesu aw, kong ngen kha thak hong guan in. Zani la bei khin zo ta, zing ciang lak dia hi lo. A ni ni in kei a zang siam dingin keima hong hilh in. Ka Topa Jesu aw, kong ngen hi, hih bek mah kong nget tawntung. Ka sep ding nate a sem zo dingin tha thak hong guan in. Zani la bei khin zo ta, zing ciang lak dia hi lo. A ni ni in kei a zang siam dingin keima hong hilh in. A ni ni in kei a zang siam dingin keima hong hilh in. Sa ngai mimal kim khat ciat Topa'n thupha hong piaksak ta hen. I phatna, i piakkhiatnate i Topa minthanna hi ta hen. Khai le guai nakpi tak lungdam hang in ah. Tua kipanin a Pasian kammal zat a ding i man khai guai vekpi in dingto dih ni ei. I tutna nuam lo mawk in a mah. Kingam khin khiansa khawng in a mah taw. Ina, phamawh lo i pa i ni mawk ai te maw taw. Ina, khai le i khutte lamto zizia ni ei. Ka zak ding kammalte pen kei a ding hi ci khawm ni, khat, nih, thum. Ka zak ding kammalte pen kei a ding hi. Kha vei lai. Ka zak ding kammalte pen kei a ding. Kha Siangtho nang kong muak hi. Khat, nih, thum. Kha Siangtho aw nang kong muak hi. Kha vei lai. Kha Siangtho aw nang kong muak hi. Kha vei lai. Kha Siangtho aw nang kong muak hi. A za ding siapa le Kha Siangtho muak khawm zia, khut beng ziazia ni le. Siapa in a tawp dong hun hong la ding hi, khut beng ziazia Pasian mite na. I za ding Pasian kammalte muak ziazia, muak ziazia. Halleluiah, halleluiah. Nakpi na beng ziazia, ong ziazia. Hei, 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 halleluiah, halleluiah. A lungsit dong. Mangpau zong i zat kei le gamdang pai hi mawk i cianga. I omna na sitai kei ina excite zia nang e. A kuak bang om phial mawk in. Lazaru le sumhaupa omna i kikal a guam thukpi khat a cihna lua. A kei lam pen Abraham omna lam e. Hoi. Dih dih lai zang. Ina, paito pah nuam hang ina, i kiap nading la khat za ngei lel ni na tua i ngah leng ka pak sin aw le naute. Worship te le, worship te nang tai samsam pak uh. A kinawh hi lian e. Samuel nihna a lian 7 a neu 18, tua bulphuh a kiphuak hi ei maw? Ng sim, ng zui vua le, tua ahih ciangin Kumpi David sungtumin Topa mai-ah tu a, Topa aw, tuni ciang dong hih bangin kei nong kep nadingin kei kua hi a, ka innkuan zong bang hi lel ka hi uh hiam? I ngahna dena kong cih pen la. Hih ciang dong Topa kong cih, kong zonsak khol pen. Oh. Hia kingah lo maw? Nu maw, i mipiten, oh, hua maw. Ok. Tawta vat ke ing e. I mel a hoih hang tawta hang e. Tangtel bang lel kei nuntakna cih tua. Tangtel bang lel kei nuntakna. Hong delh to lel maw maw. Tangtel bang lel kei nuntakna. Hoihna zang khat beek zong nei lo. Hoihna zang khat beek zong nei lo. Ka hihna hong thuk zen lete. Ka hihna hong thuk zen lete. Ka thuak ding dan gel ngam keng e. Ka thuak ding dan gel ngam keng e. Nong phawkkhak zenzen ding hi. Nong phawkkhak zenzen ding hi. Mihing in bang hi lel ka hi hiam? Mihing in bang hi lel ka hi hiam? Hih zah nong lainat zenzen. Hih zah nong lainat zenzen. Topa aw, kei kua ka hiam? Topa aw, kei kua ka hiam? Hih ciang dong Topa, hih ciang dong Topa, kei nong tunpih ding hi. Kua hi lel ka hiam? Lel ka hiam? Hih ciang dong Topa, nong tunpih nading hi. Nading ka innkuanpihte zong, innkuanpihte zong, kua hi lel, kua hi lel a hiam uh? Nong hehpihna thupha sim lo. Nong hehpihna thupha sim lo. Ka maingat ding dang nei keng e. Ka maingat ding dang nei keng e. Ka sung ka pua hong tel luate. Ka sung ka pua hong tel luate. Na mai mu ding dak to ngam keng. Na mai mu ding dak to ngam keng. Kilawm lopi nong tel a. Kilawm lopi nong tel a. Hih ciang dong nong tunpihna. Hih ciang dong nong tunpihna. Nong hehpihna thupha hi. Nong hehpihna thupha hi. Phat loin om thei keng e. Om thei keng e. Hih ciang dong Topa, hih ciang dong Topa, kei nong tunpih ding hi. Kua hi lel ka hiam? Hih ciang dong Topa, nong tonpih nading hi. Ka innkuanpihte zong kua hi lel, kua hi lel a hiam uh? Halleluiah. Lungdam e le, den ciang i kiamna ding a na i zang theih diam ci-a i sanna hi. Lungdam e. Khai le Lai Siangtho sim pah ni. I thubulphuhpi tua mai-in ah khat hong sim ning in ah, Johan a lian 1 16. Tua notawi pen ah bel a it a tate tungah thupha a banbanin hong pia hi na ci-in ci ei. Thupha, blessing, thupha ci. Tua kei i tawi pen ah a kiat masa ah grace ci, hehpihna maw. Tua tawh hong sim ning ei. Ama kicinna pan i ngah hehpihna in khat banah khat i ngah sawnsawn hi, ci ngiat ahi ve. Hong sia le, ama kicinna pan i ngah. Nakpi pin ci vo. Ama kicinna pan i ngah hehpihna in khat banah khat i ngah sawnsawn hi. Hehpihna pen khat bek hi lo in ah, khat banah khat i ngah sawnsawn hi. Gupna na ngah nading hehpihna lo hi thei lo hi. Khat. A nihna, leitungah gamtat hoih gamtat pha cihte zong na hanciamna tawh na zawh leh na zawhna kisial ding. Pasian hehpihna hangin ah gamtat pha na zawh leh na zawhna ah kiniamkhiat semsem ding. Gamtat pha taktak hong zosak ding pen hehpihna hi zaw hi. Tuate leitungah na ci a dam nang, na mapan limci a thupha na ngah dang zong na hanciamna sang hehpihna hong hi zaw ding hi ci a vekin ah hehpihna a gen nuam hi hang hi. Titu a lian 2 a neu 12 pan 14. Ka deih, i deihna lian teng na lai in ah sim khawm, sim ni. Hih leitungah Pasian deihna bangin i nuntak theihna dingin tua hehpihna thu in eite hong hilh hi. Tua ahih manin gamtat hoih gamtat ding a lawpte i hi hi. Hih leitungah Pasian deihna banga Khristian nuntakna taktak pen hanciamna in ci loin Pasian hehpihna in hong hilh hi ci. Gamtat hoih gamtat pha pen hanciam hi loin lawpna tawh a gualzote hi hi ci ahi ve. Tua hanga hehpihna hilh gamtatna pha i cih thulu i suan theihna a hang tua hi ei maw? I thukhup nading Hebru a lian 4 a neu 16. Tua ahih manin a kisap hunin eite a huh dingin hehpihna le dikna thupha i ngah theihna dingin kimuanna lungsim tawh hehpihna tokhom va zuan ciat ni. Thuciam Thak buppi sungah hehpihna tokhom cih kammal tua mun bekbek ah om tangial lai ve. Tua ahih manin Pasian maipha mu a hong pai lai ding thupha khempeuh na ngah theihna dingin tua hehpihna tokhom mai panin ah pai letin kimuanna lungsim tawh na pai leh tua hehpihna thuphate hong pia ding hi. Aman pen nang kicinna tawh hong pia ding hi lo a, ama kicinna tawh hong pia ding hi. Hehpihna enzen i cih tua hi. A kammalte khatvei khut lamto in ah beng in ah Topa pahtawi ziahziah ni le guai. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Khut lamto le. Hehpihna, hehpihna, hehpihna ci uh. A kituakin a ngaih zaw deuh in, hehpihna, hehpihna. Khatvei lai a ngaih zaw deuh in, hehpihna, hehpihna. Khutbetna tawh kipsak ziahziah vua le guai. Lungdam hang ei le, hehpihna thu gen nuam i hih manin ah, a na kitel zo diam, tel zo dan dingin a ngaihsun ni in ah, hi thei tantan in ah, hiah in hih Mate 7:21 pan 23 hilhcian phot ni maw, hehpihna i tel theihna dingin. Mate lian 7 a neu 21 pan 23 ah bangci hiam cih leh, kei kiangah Topa, Topa hong ci khempeuh vantung ki-ukna sungah lutkim thei lo ding uh a, vantunga a om ka Pa deihna bangah a gamtate bek tung ding hi. A nuai-ah keima min tawh thu hilh, keima min tawh dawite hawlkhia, keima min tawh cina damsak, keima min tawh na lamdang bawl hi lo ka uh hiam, hong ci ding uh hi. Keiman note kong thei ngei kei hi, siatna a gamta mite aw, ka kiang pan kihemkhia un ka ci ding hi. Tua Lai Siangtho i etteh, lawki ahi lo, vantung gam tung dinga kilamen mahmah hon khat tung kha lo ahi ve. Na lungngaih le maw? Keima min tawh dawite hawlkhia ci ve le. Lawkite ahi lopi. Cina damsak, a dawi zong hawlkhia, a dawi zong tai, a cina zong dam, na lamdang zong bawl. Hong mian kei. Ahi hang, a nuai-ah kong thei kei hi cih phawk khak loh pawlkhat om maw kai ve le. Tua na tel nadingin ah, Lai Siangtho sungah Topa, Topa pan hong pan ahih cianga, aina, Topa cih atna Lai Siangtho ah nam nih om in, tua pen hih lai-ah na at kai ve. Topa pen tineu tawh to le tigol tawh to Lai Siangtho ah na at lian in ah, tua peuhmah na telsiam kei leh a khiatna van le lei-a kikhai ahi ve. Hih tineu, ti spelling neu tawh to a at nak leh, hih lai-a tineu tawh to a at nak leh pen i biak a nungta Pasian atna hi ngiat lo. Khatna, mihing le mihing Topa a kicihnate ah tineu tawh to a na ki-at ding ahi ve. Tuate David bang a nasemten Topa, Elijah, Elisa bang a nasemten Topa te pawl tineu tawh to a ki-at ahi ve. A pongpong in i tel dingin maw. Tuate Mangmuhna 19 ah kumpite kumpi, tote Topa at ding ahi ve, nen lete. Tineute i Topa pen tigol tawh Topa a at ahi ve. Tineu pen dawi to, tigol pen tua i biak a nungta Pasian. Tineute i Topa tigol to. Tua cianga tua Topa, Topa a ci khempeuh vantung gam tung kim lo ding hong cih pen tineu tawh ki-at loin tigol tawh ki-at ahih cianga na tel lian dingah law kite laikhak hi lo ahi ve. Tigol tawh a to a ci khempeuh na vekvua hell tung ding ci sam lo. Na vekvua vantung gam tung ding zong amah khan pia lo. Bangci tung kim lo ding ci ahi. Tua ahih cianga i vekpi-a tigol tawh to a ci vive i ve. Hiah Tuiphum AG, EBC, Seven Day, RC, A pan Z dong pawlpi om mihmih ahi veng maw? Na ban pawlpi nangawn a om ahi ve. Tua ahih cianga tua tigol tawh to a ci khempeuh na vekvua vantung gam pai ding hong ci lo. Na vekvua hell pai ding zong hong ci lo. Pai kim lo ding a cihteh khiatna na tel pah ding kisam. A nuai-ah vantung gam pai dingte atsuk pah ziau in ah, vantungah a om ci tek vo, tuang zui vo. Pasian deihna bangin a gamta teng bek tung ding hi. Vantung gam tung ding, tua Lai Siangtho ah vantunga Pasian deihna banga gamtate bek vantung gam tung ding ci ngiat ahih teh, aina a thulu bang ci lak hi hiam cih leh Pasian lungkim nading gamtatna. Pha, hong ci vo, Pasian lungkim nading gamtatna pha. Tua tu sun a kankhia ding hi mawk hi ve. I theih kei leh tung lo ding. Hihte tung ding. Pa deih banga a gamta zo teng, a qualify teng vantung gam tung ding ci ahih cianga, aina, tua ahih cianga Pa deih banga gamtatna a cih tunin i qualify hiam ci-a i kan teh, Mate 5:20 ah, Pasian deihna banga na gamtat nop uh leh hih dan ding hi ci. Ei phuahtawm ding hi lo. Thukham hilh siate le Farisaite sangin na hoih zawk kei uh leh kuamah in Pasian na mu kei ding uh hi ci ziau. Tua hun lai-a Farisaite le laithei a kicite pen leitung bupah gamtatna pha a zo pen dingah a kituatte hi in zong mitmuh lianah zo uh ahi ve. Kal khat a nih vei an tang, sawm ah khat a man a pia, sawm ah khat cih takteh ei sum kha sum cih ta bangte hi lo, leng maselna donga sawm ah khat a piate. Lungno miksi ganhing a that lote, a tuamah a om sinsente, quality nei takah a om sitset tua Farisaite, laitheite danin ci lo, tuate sang hoih zaw ding. Tom gen pak leng hoih zaw lo vive. A hoih zo bang hi lecin ci ding hi ve, thugen ih cian a tel nading. Isaiah 64 a neu 6 in hong hen kik in ah, na hoih lohna teng uh hong ci loin, na hoihna khempeuh Pasian mai-ah belpuan sia hong cihsak takteh, mihing lam pan Pa mai-ah hoihna lah ding pen om zo nawn lo. Pasian maipha mu ding kisia. Tua pen Topa Jesu in hong khangsak sawnsawn in ah, mi that ken pen vaiveng mahmah lel a thah loh lel pen baih mahmah napi in thukham phiat loin kicingsak ahih cianga a muhdah le that hong cihteh tempa nawn lo, tut phiuphiau sa mi thahna. I veka lutat mua tu phiuphiau. Aina, kimudah thei maw, kimudah thei lo? Leitungah thupha i ngahna phawk loh khat a mai ve. Hong ci vo, mailam thu i theih loh leh ci vo. I lungsim i kitheih loh mah Topa thupha hi. I lungsim i kitheih loh zong Topa thupha hi ve. I lungsim kitheih lian mawk le hang sumpi don ma kibawh mang di ve hang. Hih lai-ah siapa lungsim khawng suak ve mah le. Sia thawn ngaihsutna khawng ci le cin ngaihtak kei cia cia di ve cin. Tua hi cianga kei a gen ngam hi bek. Mi khempeuh tua a company kibang i bek a. Lai Siangtho tawi le latin nungak khawng hoihsa veve. Tua hi cianga tua hinah hong khangsak, tuate mit tang khat tang khatte hong khangsak, kithuk kik ciatciatte pawl, phu kilakte pawl law pen hong khangsak hinah, bangci khangsak hiam cihleh thuk kik ding hi nawn lo inah, na galte a gil a kial le an pe ding. Jesu gamtat pha cih tuate, ei cihte hi lo. I galte a dinga thu ngen ding, pang langkhat hong kibet le langkhat dawh dak ding. Tuate bel ei teng la ki-um lo khol khang. Hong kibet ma bawh dingte hi cianga. Tua hi cianga vantunga Pa deihna banga a gamta zo mihing khat zong om lo hi cih nambat khatah a tomin na tel ding thupi hi. Topan hong hopih ciat ta hen. Tua leh hih vantunga ka Pa deihna banga gamtate bek tung ding hong ci pha uh ahih teh, hih Lai Siangtho bangci khiat ding na hiam cih leh, Lai Siangtho pongpong na khiat teh, na khiat dan ding khat hong gen ding kai ve. Khat a tawgit a tai veva lo ding. Hih Lai Siangtho a gen kua, a pau kua khat kan ding. Na khiat teh maw? A nihna kua bang mite tung a gen, bang kua dinmun cinite tung a gen. Gentehna in, Galatite bang thukham sunga awkte ciangah thukham pan suahtakna Paul in lima a tai ve. Kolosete bang pen bum leng ai leng dawi lam pawlah a buai kei na muai cianga huih lak vangliatnate khut sung pana suakta na hi cih lam kilima a tai ve. A danin. Tua mah banga hih lai-a a pau pen, a gen pen kua hiam cih leh Jesu. Ka Pa deihna bangin a gamta zote vantung gam tung niteh a cih a pau kua? Jesu. Kua bang mite tung a gen? Na ngai o, lawkite tung a gen hi lo ahi. Farisaite, laitheite, siampite tung a gen ngiat ahi ve. Tua leh Farisaite, laitheite, siampite in Pasian um maw, um lo? Pasian um. Jesu sang maw, sang lo? Um lo, ai keh sang lo. Na pa Joseph, na nu Mary. Aina, Honpa dinga sang lo bek hi lo inah, Pasian tapa ding limlima sang lo. Na nu Mary, na pa Joseph. Tua cianga kua bang mite tung a gen hiam cih leh Pasian um a Jesu a um lote tung a gen. Tel thei hia? Tuni laivuanna a phi kithei ei. Bang deihna a gen? A thumna. Bang deihna? Ka Pa deihna banga a gamtate bek tung ding hi ven maw? A pau Topa Jesu. Kuate tung a gen? Pasian um a Jesu a um lote tung a gen. Bang deihna a gen? A pau Topa Jesu a cianga, ka Pa pen, Pa aw, Pa aw, Topa aw, na cihcih uh hang, kei Jesu nong up kei uh leh kuamah vantung gam na tung kei ding uh hi, a cihna hi ngiat ei guai. Khut bengin Topa pahtawi siahsiah vung guai. Halleluiah. Tua hi cianga Pa deih banga gamtatna pen Jesu Honpa le Topa na sana na up phei geu pen Pasian in gamtatna pha hong sansak, Bang hang? Nang gamtat zawh loh khempeuh a gamta zo Jesu ahi ve. Amen. Mi that ken ciang bel zo sam nai ve, gamtatna tawh that lo nai ve. A muhdah le that khinteh Jesu bekin zui zo ahi ve. Numei pasal mawhna bawl ken a zui zo maw, zui zo lo om. Ai a, mawhpih nopna lungsim tawh a et leh teh Jesu bekin zui zo ahi ve. Na galte an pia ding, na galte a ding thu ngen ding, mihing sungah a zui zo om khangah, tuni-in a zui zo i Topa Jesu ahi hi. Halleluiah. Tua ahih manin Jesu na upna pen Pasian in bang hanga gamtatna pha hong sansak hiam cih leh, nang zawh loh khempeuh a zo i Topa Jesu hi. Tua Jesu na up teh, tua Jesu na upna pen Pasian in gamtatna pha zo a hong sang. Jesu zawhna pen nang zawhna hong kisang ahih ciang tua pen bang kici? Hehpihna kici. Ei khut bengin Topa pahtawi ziahziah vong guai. Halleluiah. Tua ahih manin tua pen a tomin na theih dan dingin ah sangkah lopi a lai ong nai ve. Leitungah sangkah lopi a lai ong cih bang a om thei na? Om thei lo. Ai a, a om thei dinga i Topan hong bawl ahi ve. Amen. Pa mai-ah gamtat pha zo pen i Topa Jesu ahi ve. Zui pak vo khat. Hebru a lian 10, a neu 10. Pasian lungkim nadingin Jesu Khazih gamta hi. Na ngai o, na ngai o. Pasian lungkim tawka, Pasian mai-ah a qualify zo, gamtatna pha a zo, Pasian lungkim tawka gamta pha zo pen mihing om lo, kua? Jesu bek ahi ve. Tua ahih manin Pasian in nang a peuhmah thu hong simsak lo. Nang gamtatnate thu hong simsak lo. Jesu gamtatna pha bek thu a sim ahi ve. Tua ahih manin Pasian mai-ah gamtat pha zo na ut leh kitomtom nawn se kenla, a zopa Jesu um lecin tua Jesu zawhna pen nang zawhna hong kisang ahi ve. Halleluiah. Tua pen gen cih taka i gen pen amen nong piak uh hanga a amen lo a nak tam lua ahi ve. Um ziau in Jesu hoihna ei a cih pen khuak tawh tuat ta dinga san hak lua ahi ve. Baih lua in um lo hi zaw ahi ve. Ciantazi nupite in Sia Thawn gupna thugen dan bel baih lua um khang ci ve se. Kei a baih dinga a gen hi lo, a baih dinga hong sepsak ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. I la sungah zong a um pha lo na om mah ahi ve. Hi takpi zo diam, um pha lo lai ve. Sanai kona khawl. I deihna khat om ahi ve. Hi takpi zo diam, um lo, um pha lo lai ve tua pen. Na cina, um ziau in Jesu hanga midik tang cih pen khuak tawh tuat ta dinga haksa lua ahih cianga um ziau in midik cih pen tunin nang na san theih leh gupna ngah hi pah na ve. Khut bengin Topa pahtawi ziahziah ni guai. Halleluiah. Sangkah lopi a lai ong Pa kiangah aman phi khin ta. Nang Jesu nopteh tua Jesu zawhna khempeuh nang lai ong ang kikoih ahi ve. Amen. Ka genteh nadinga piang hiam zong telkhol ka ngin zong gengen ing i zak khin nu cin na zak khit la thuhilh kik na ci lel ni na. Lai Siangtho zong thuhilh kik na mai te. Kei ka laitan pen sang ve val lo khol lo ahi ve. Tan 5 kum 5 sim ngiat kai ve. Ong lo hi lai ve. Ngiat leuleu. Tan 5 kum 5 zen pen a kum 5 kum bang pen kinak tangval mahmah le lai ve. Ka siapa sang kha thum bekbek nau zaw kai ve. Kei sang zaw lai. Anlangte sia hang a cih khat hi na. Ka khua hong semin amah zong a sia in a giak lo hong ngai ahih cianga lawmta kithuah ka cia amah zong kei kiang hong giakin ko lumkhawm lele. Kinak tangval lo lele ahih cianga nitakte lai peuhmah kisim hi lo. Zawl hela ka nih uah pai in kei ko khua ahih cia kei makai in amah zong lawm ahih ciang zui kawikawi ahi ve. Ken makai. Zong a simmawh hi loin ka si ahi lam mangngilh mawk kai ve. Inn ka tun ciang vua kei lupna kidenna pah. Tua le aman lawm hong ci, bang ka ci le, na ingsa bawl ve hong ci ai ve. Ai mah ve mate sua. Na lai bawl ding bawl in hong ci. Kai mun nak sawh khel mahmah cia kei zong sia. Hua sabuai tungah ka thung hi pom ei, ka laibute om ei. Na hehpihna tawh na bawlsak pak aw sia ka ci le, aw hong cin bawl pah ziau le lai. Puan kawm pan kai le kun e ngan bawlbawl kei ai. A zingte amah man man hong pia na hi lel nge le. Hoi! Kei lai hong hi lo a hong ding a hong bawl ai. Ka lawmte bangin hong eng thei lua. Nang a man den kei hong ettehsak vo hong ci a. Lai sim ve ua. A kei ai la no pil thei lo ding ci mahmah. Kei zong ka et hi tuan lo ai. Siapan ama bawl mah a ong dinga man pia, Pasian mai-ah lai ong dinga ong bawl i Topa Jesu ahi ve. Halleluiah! Tua pen Lai Siangtho in na gen ahi ve. Johan a lian 6, 28, 29 a neu maw? Hih 28 le 29 pen dotna le dawnna ahi ve. A neu 28 ah dong uh ahi ve. Tua ahih leh na Pa lungkim nadingin koici gamtat ding ka hi uh hiam, ci-in Jesu a dong uh hi ci. Amah Topa Jesu in ah, hei, no pawl, ka Pa deih mah na gamtat kei uh leh. Hei, no pawl, ka Pa deih mah na gamtat kei uh leh, va ci kawikawi e. Tua cih mite pen zu ne, an ne, pheivak, guta, sakvak, migina lo teng hi le bel a gamtat uh a hoih ding Topan deih hi in ci ei. I ci pah a, i khe pah vingveng ke. Tua ka Pa deih banga na gamtat kei uh leh a cih mite pen kal khat a nih vei an a tangte, sawm a khat a mana a piate, miksi lungno ganhing a that lote, meigong tagah cimawhte a khual ngiat, leitungah mitmuh tawh gamtatna pha a hanciam a zote uh ahi ve. A tuate kiangah ka Pa deih mah na gamtat kei uh leh a va cihte lawmte in za nuam lo ahi ve. Hih zah val bangci gamtat lai ding, nak lo ding hi kei leh lungkim lo ahi cia tua dotna pai ta ve i telna. Na Pa lungkim nadingin koici gamtat ding ka uh hiam, ci-in Jesu a dong uh hi. 28. An la kitang, thu la kingen, meigong tagah la kikhual, miksi lungno ganhing la kithat lo. Hih zah val bangci gamtat lai ding cia dotna hi ei. 29na Topa Jesu in dawng ahi ve. Tua Jesu dawnna pen hoihtak hong zui ding na hi ve. Hong zui ve le, Jesu in Pasian sawlpa, Pasian in a sawlpa um leucin ka Pa lungkim nadingin a gamta na hi uh hi. Halleluiah! Kei hong um un, kei nong up uh leh vantunga Pa deih banga gamtatna pha a qualify a laivuan na ong na hi uh hi. Jesu na upna pen Pasian in gamtatna pha hong sansak. Bang hang? Nang gamtat zawh loh khempeuh Jesu gamta zo ahih manin, tua Jesu zawhna khempeuh nang zawhna hong kisan theih nadingin tunin ka Honpa le ka Topa hi cia nang hoihna suang lo a Jesu aw, ka hoihna khempeuh nang Pasian mah belpuan sia hi ta leh belpuan sia bang lo Jesu upna tunin kong sang hi na cih leh Pa mai-ah gamtat pha zo in Topa in hong sang hi. Khut bengin Topa pahtawi ziahziah ni. Topa in minthanna le pahtawina tang ta hen. Halleluiah. Tun Mate lian 7 a neu 13. Dena Church Pastor Sia Lian Bawi hong teci panna i gamah hih tawh a lomtangpi a kiawk ahi ve. Kongkaw cik bek tawn un. Kongkaw cik a paite vantung gam tung ding. Ahi hang a lampi haksa. Kongtan zau pen a lampi baih, mi tampi in zui. Ahi hang hell ci ve se. Hih lai munah kei zong kum tampi awk pha mahmah kai ve. Kongkaw cik vantung gam ci ahih cianga a lampi haksa ci lai de pai cianga gamtatna pha mah la a haksa dinga kihilh ciat ih cianga kongkaw cik pen gamtatna migi ding, lungduai ding, thuman ding, citak ding, nak lo ding. Kong Tanzau pen zu khawng sa khawng nading phengta ding, ut banga gamta ding ci-a a kihilh cian ngiat ka bil tawh ka zak hi. Tua tawh ki-awk lian ahi ve. Tua ahih cianga kong kawcik a lampi haksa cihteh gamtatna pha pongpong zong a haksa dinga hong hilh kha den kei ka hih ciang vua tua zong sorry peuhmah ahi ve. Gamtatna pha pen ci sin vua le a nop tata hi zaw hi. A nop tata ahi ve. Tun tua kikhawm cih khawng zong a nuam ahi ve. Na kikhop zawh den khol lo a, tu kum sungah kikhawm lo dingin delegate matta na hong kikoih le nuam het lo ding na hi ve. Tu kum sung hong kikhawm lo phot dingin nupi lam pan mi nga kiseh a, Nu Vung, Nu Lun, Nu Cing, Nu Ciang, Cing Dah Vei. Papi lam panin za tep ding mi li hoih kisa hi. Hang hang ci leh a tepte na tep hanga na he mahmah ding, za tep ding nong no riu ci ding ve ci. Na ciuna. Zu zong a neten a nek kha hang ni khatin pong vua khat gai in hong kici le baih dei a. Na luna tawh leng di ve. Khaini zong a muamten a muam kha hang ni khat ka tawn khat gai in hong kici le baih lo di a. I mah lo maw? En vakvak ken cih khawng a zui hak ding sa lai zang. Ni khat inn 30 peuhmah haw in hong kici leh Grab car bang cian lete na khasum in nai lo ding. Zawn lawh kikeu ding. Ei lam bang hileh khe tawh pai lai leng maw, inn nga zo pan ka saisai ci kei dih ve ci. Kitawng kei un cih khawng zong a nang nop mahmah le lai ve, en a zui hak ding sa. No innkuan ni khat thum vei kitawng un cih thu ham om leh e. Hong pai, hong pai. Nai 5 sa tak kipan pak ding. Belbol, belbal, deidai, phei, phai. Khol, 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 khol. An ne phot di, an ne phot di. 12 sa tai hong pai vung, pai vo cih kei a om le baih mahmah lo di ai ve. Tua hi cianga kong kawcik gamtatna pha a lampi haksa cia i kihilh limlim zong sorry khin limlim ta Zomite. Tua hi cianga hih kong kawcik le kong tanzau ah Jesu in bang thu gen nuam hiam cia a Lai Siangtho hoihtak i etteh hell le van gen lian ahi ve. Hell le van gen ahih cianga leitung Khristian nuntakna a sia le a pha, gamtat hoih le gamtat pha gen nuam hi ngiat lo. Gupna thu gen nuam hi cih nambat khat ah kipte lai ve. Amen. A Lai Siangtho i khiat dan ding. A nihna, a kong kawcik vantung gam ci ahih cianga a kong kua hiam cih na tel kul ahi ve. Vantung gam ci ahih cianga, a vantung gam tung nuama tentan kipia ahih cianga a kong kua hiam a kawcik pen Jesu lam tampi taka hong kigen ahi ve. Lampi hing, khuavak hing, suangpi hing, lenggui hing, nuntakna tui hing, nuntakna an hing, nua tampi hong kigen. Hih lai munah Johan a lian 10 a neu 9 banga hong kigen ahi ta. Kei pen tukhumna kong ka hi hi. Kong kawcik van ci ahih ciang nambat khat i khiat leuleu teh a kong pen kua hiam cih leh Jesu. Halleluiah. A kong Jesu cih tun teltan ahih cianga a kong neu maw gol? Neu ci ahih cianga bang ta? Upna ta ahi ve. Halleluiah. Hei, kei bangmah hi keng ei. Ka hoihna khempeuh zong belpuan sia bang lel ei. Jesu aw, ka hoihna nang bek hi ci ei, ci-a tanau dang nei lo a um pen kong kawcik sungah lutin gupna ngah ahi ve. Khut bengin Topa pahtawi ziahziah ni na guai. Halleluiah. Tua ahih mana hih lai-ah khanlawhna a tun a kipan tu dong i buaipih hi tegel hi lel. Vai tam lo. I tel theih dinga hih banga na na bawl kai ve. Khatna A side, B side, hih zong A side, B side. Hih pen A phet tawh kinga, hih Zem tawh kinga. Hih lai-ah A phet a lian 2 a neu 8 pan 9 pen upna hangin Pasian hehpihna tawh hotkhiatna a ngah na hi uh hi. Note hoihna hang hi loin Pasian hong piak khawng letsong ahi hi. Mihingte hoihna hileh mite kisial ding hi. Tua ahih manin i kisial ding a thu om lo hi. Gamtatna peuhmah thancia zong pha lo in ah, Upna hangin ci uh. Hehpihna tawh gupna. Tua ciangah A side pen upna, B side pen gamtatna, hi zong A side upna, B side gamtatna. Tua ciangah hih lai-ah upna hangah hehpihna tawh gupna kingah, ka gamtatna, B side gamtatna pha, ahih kei gamtatna sia cih pen Galatia lian 6 a neu 7 hi. Na vawh bangin ci uh le, na at ding hi. Na ngai o, tua pen a sia bekbek at nang Lai Siangtho hi lo hi. A hoih na vawh le zong a hoih na at lel kei de. A sia at hamtang nang Lai Siangtho hi lo hi. A hoih vawhten a hoih at a, a sia. Tua ahih manin hih nu hih pa i kingakna hih Ephet nambat 1 pen ka upna hangin hehpihna tawh gupna ngah ing. Ka hoihna hang hi lo hi. Gamtatna pha peuhmah kizang thei lo hi. Ka upna hangah hehpihna tawh gupna kingah a, hoihna Jesu hi ci-a amah kingah ahi ve. Halleluiah. Ahi hang hih leitungah Malaysia gamtat hoih le gamtat sia ka gamtat leh tua bel leitungah ka vawh dan at ning in, ahi hang ka kha gupkhiatna ahih leh bel hehpihna hi ci kikeu ei. A kingakna khat. Kingakna nihna, James a lian 2:17, hong zui vua le hih pen gamtatna pha in a zuih loh upna pen a si hi. Tua pen Ephet mek lup phei nadinga lawmten hih tong vik phei pahpah in ah, hehpihna tawh gupna kingah hi ci-a ei a lungdam a lam kheukheuте, na lamlam na diandian hang na gamtat a hoih kei leh ci-a hong vik phei uh in, ei zong la na hoih zo den tak lo hi ci-a tawm i thadah tua mai. Tua hi cianga hih lai-a James a lian 2:17 pen Ephet thah lum phei nading hi zenzen lo ai ve. Gamtatna pha om lo upna na si hi cih takte ama kingakna pen hong si vo, um ding, i gamtat zong hoih ding, tua ciang gupna ngah ding. Hih nih ki-om den ai ve. Tua hi cianga hih tegel la pawlpi khata ki-om, innkuan khata ki-om, hamsia leng nupa khat khawng ki-om kha thei lai ai ve. Tua hi cianga hih tegel peuhmah pen a zop dan, a guan dan na siam kul ai ve. Hih tawh kibang, tun hih i meite pen a pu a mah, a nu a pa a na om ai ve. Mihing bek ka sak leh mei nangawn a nu a pa a na om hi na. Hih lai-ah a nu le a pa, a pu le a mah hoih taka hong gawm hilhial uh cianga hih a hong tang hi. Hih lai-ah zang nih a pu le a mah zuai khial lehteh khulian kapsat lian ai ve. Hih a lai-ah James a lian 2:17 le Ephet a lian 2 a neu 8 pen nong tuai khial lianlian le sawt den kei in, halleluiah na cih kawmkawma gupna ngah lo nai. Bawhlung sui ding diang thengtheng, aktui ni khin sui kha lo ka cih hi a lian ai. Kifit zazen, pongsim ceca zazen. Bawhlung sui ciang a nawla diangte a nak kei kai ve. A man dong diang maw? Cih khangkhang ka. Pongsim thengcak. Sui kha lo. Gawnga tua ka gen leh a upate uh sumkempa mi nuih khit teh amah kia laihpuai a nai lang khawng nui ai. Kikhop tuate a bangci ni a ka ci leh tua dan lian sin kha ka heh suak luang ci a bangci ka ci leh Tungzang a lawmten bawlung sui ding ci nong vaikhak vial ka va pai leh aktui ne ka dian kei leng suisak lo zen mau. Tua hi ciangah hi pen, tua hi ciangah dena kong kawcik pen hih lai-ah a kong dan khat na mit khan na bawl lecin bang tawh lut ding na hiam cih leh Ephet tawh lut ding hi ta nai ve. Amen. Hong sim vo, kei hoihna hang hi lo. Hoihna Jesu bek hi. Pasian in Jesu hoihna bek tawh kei hong sang hi. Ci-a, Jesu aw, nang bek hi ci-a ka hoihna. Leitungah zatep lo, zu ne lo, khaini muam lo. Leitungah Jesu um lo sa, zatep lo, khaini muam lo, zu ne lo leitungah tam lel hi. Hoihna, kei hoihnate belpuan sia hi lel. Jesu aw, hoihna nang bek hi ci-a, ci-a upna tawh nong lutte tanau dang nei lo ne ci-a kong kawcik sungah a neu upna sungah lutin gupna ngah vingving zen nai ve. Khut bengin Topa pahtawi ziahziah ung. Halleluiah. Tua leh hih lai-ah Gamtatna pha om lo umin a si hi a cih pen singlamteh tunga Jesu na upna si hi zenzen lo ahi ve. Hong zui vo. Na upna, deihtak zui, na upna nuntakpih ding. Na up bangin kalsuan ding. Na upna lakkhia ding. Tua gamgam pen kongkawcik ah na lut nang hi zenzen loin, kongkawcik sungah ephet tawh luta gupna na ngah khitteh kong sungah tun gupna ngahte i nuntak nanga lai hong khak i siapipa James ahi ve. Halleluiah. Hei! I upna nuntakpih a, na upna tawh a kalsuan ta dingin Topan thupha hong pia ta hen. Amen. Gamtatna pha om lo upna si pen Jesu upna si ahi lohna a Lai Siangtho tawh hong hilhcian ding ka hi ve. Si a cihna pen 17 hi ven maw? A nuai 16, 15, 14 teng sim lecin gamtatna pha om lo upna si kithei ahi ve. Bang ci hiam cih leh mi khat ci vale, a khua lum hen ci napi-in puan na piak kei leh ci ta ahi ve. Ken tun no teng puan hong pia leng na khua lum ding hi cih ken upna nei. Ka upna zong a man. Ahi hang ka upna tawh lum lo ahi ve. Jesu min tawh na khua lum ta hen. Halleluiah. Se, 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 se. Lum tuan lo. Bang hang? Gamtatna om lo. Action om lo. Na khua lum hen cih ka upna pen upna si hi loin upna hing ahih nadingin bang kisam? Gamtatna kisam ahih ciang blanket khat tawh tuam phei dingin na khua lum hen aw i cihteh gamtatna pha om upna hing ahi ve. Khat at lai, hong zui, mi khat a gil va hen ci napi-in an na piak kei leh, no teng khempeuh an hong pia leng na gil uh vah ding hi cih ken upna nei. Ka upna zong a sia hi lo, man. Ahi hang ka upna tawh vah lo ahi ve. Halleluiah. Na gil uh vah ta hen aw. Vah khol lo ahi ve. Kial tektek thei lai ding ahi ve. Kial le music tuamtuam ging thei lai ahi ve. Ciu khawng cin. Naupai phial kei a bang kei a ci dekdek hang. Na gil va hen aw cih pen upna si hi loin upna hing ahih nangin ah buh sih lutang cia li khawng khuk phei ding. A tam zong kul lo. Hei! Lawilu cia nih khawng. Kikhop tuahte an ne khawm zel ung in ah siate tawh. Lawmte an ne ka muhte bel khamuang mahmah ka hi. Kitam ziahziah lele. Pawlpi hoih mah lo ding maw? Hei! Tua hi ciangah buhsihte bang vum vekval nong in ah i langkhatate bang kimu pak lo nong ahi ve. Hong cimcim. A dente a lungdawk, aw nang zong a pa maw? Na gil va hen cih pen upna si hi loin upna hing ahih nanga action gamtatna tawh an kong piakte na gil va. Tua a gen nopna pen singlamteh tungah upna si hi zenzen loin na upna nuntakpih in, na up bangin kalsuan in. Hoih na sakte hoih a san ni tum ken, hoih na sakte gamta pahpah in. Zingsang nai 5 thunget hoih sa maw, hoih sa lo? Kisuang dah vo na ngen hiam, hi kei, na khuak bu in hoih a sa hiam? Hih lamah nai 5 lup peuhmah sawm lo hi Malaysia tena. Nai 1 sa mehvai khakkhak lai. Nene muk. Nai 10 sa kithawh sawm peuhmah lo maw, kizialzial lai. Kong tun cil nai 5 ka thawh le min la a hai hong sa, hih pa ko zan tai dia hong ci maw. Ei lam bang hi le zingsang nai 5 thu a kingen ai ve. Zingsang nai 5 thunget pen hoih na sak a na nget pah le hoih na sak hing. Hoih sa nget kei lo pen hoih na sak a si hi le lai. Zingsang thunget bel kisuak taktak sam e. Simakin tho kikeu lo. Numeite bang tho lo hi lo, lupsia zaw lai. A nik bawkin a kam hu, a nikin a ngawng vial. Nak zo lo i cia, tu zan ka mang sikha nong meng ho ci zo la. Sikha hi lo. Lum khinkhian. Cimawh gentheih huh ding hoihsa, huh ding hoihsa na huh pah leh hoih na sak hing. Hoihsa huh kei lo pen hoih na sak si. Tua gen na Khristian nun ding hong hilh hi ei guai hi pen. Kongkaw cika na lut nang hi lo. Kongkaw cika i lut khit teh i nuntak nanga na Khristian nun ding lai hong khak i siapipa hi ei guai. Khutbetna tawh na kipsak ziahziah vo. Halleluiah! Halleluiah! Tua hi cianga kongkaw cika a ta bang ai ta? Upna. Kongtanzau pen hoih lohna na hi loin up lohna ahi ve. Upna peuhmah a neu na hi ahi ve. Tua ciah Topa Jesu in ah gamtat phasuang thukham suangte kiangah mihau khat vantung gam a tun ding sangin phimbil vang sungah saipi khat lut baih zaw ding hi ci mawk ahi ve. Saipi ci mawk, a no bek ci le pha sa ka hi. A mei zong ta lo ahi ve. A mul zong ta kei in lai ve ko. A ki-at kikte bel kala o ta hong ki-at in ta tuan kei. Zawh ngeu zong ta kei. Topa zong thu a gente uang taka gen ahi ve. Khatvei kimu nuam ka hi ve. E no kimu nuam lo maw? Thu na gente ci ding e. Mihau khat a cih takte a hau khempeuh a gen hi lo ahi. Amah note ci phei le amau maitang kimu a penalty luai cianga indirect a gen ahi ve. Phek, phek. Bawhlung suiten theih ding indirect. Phek. Tasena gen ahi ve. Mihaute pen indirect ahi ve. Note ci phei le kitel lo deuh ahi cianga. Mihau a cihte a hau khempeuh hell a gen hi lo ahi. A hau a piangthak nak tam lua. Ei a zawng pawl i bilbing zaw in maw? Piata, piata vet. A hauten Pasian nak phawk lua. Halleluiah. Tua hi cianga mihau khat a cihte a hau khempeuh gen hi kei in ah gamtat phasuangte vantung gam na tun loh ding dan uh ngai vo ci ta. Phimbil vang sungah saiguan tawh kibang hi a cih teh. Peter zu a gei an na ding gige lawmpan ei bil khat mah nei aih cian a za lian. Phimbil vang sungah sai kalai. Phimbil vang sungah sai ka ci pah lian. Dong pai ve. Mi nautangte phamawh kei. Hih company khawng a kuante khawng sumthalawhte phamawh kei. Ko inn le lo zi le ta nusia nang hong zui. Amah Peter zu pen le pian hiam zi zong na nei man ahi ve. A sungten haw, a sungten a Jesu tawh pai in a sungnu bang dam vial ahi ve. Ko inn le lo nusia, zi le ta nusia nang hong zui. Hih mi nautangte bel phamawh kei. Vai dang khempeuh kinusia, ngen kinusia, nga kibeng nawn lo. Zi le ta inn le lo kinusia, zaza nang hong kizui. A phimbil vang sungah a sai ta kei leh mi phamawh kei. Ko zong hotkhiatna ngah zo kei nu. Ko bang ngah ding ci pai ve. Lawmpa maw gim nuam lo. A ngah ding dong pah vive tai ve. Ko bang ngah ding ci ai ve. Zong cih theih mah ai ve. A phimbil vang sungah sai leitung bei dong ta lo dih cianga. Inn le lo zi le ta kinusia nang hong kizui. A ta phimbil vang sungah sai ta kei leh ko bang ngah mawk ding ko hiam? A cih leh Topa Jesu in ah man ci ei ci bilbel ai ve. Ai ang khat tawh dawng ai ve. Tua dawnna ang zui ding na hi ve. Mihingte hih zawh loh ci le. Tua kammal na la ngiat a hoih tak zui. Mihingte hih theih loh. Hih zawh loh. Pasian in hih thei hi. Halleluiah. Phimbil vang sungah sai bel mihing khuak lam pan hih thei kei mah manteh. Ahi hang Pasian in hih thei bang ahi a, phimbil vang a neu hang upna ta hi. Kei nong up leh upna ta hi ci mawk ahi ve. Halleluiah. Kongkaw cika a ta upna, phimbil vang sungah a ta upna. Upna pen a neu vive ve, a neu lam ahi ve. Up lohna pen sai, kongtanzau na hi zaw hi ve. Amen. Lai Siangtho khiatna pen Kha Siangtho in hong hilh kei leh, mi khat pianthak nading pen Kha Siangtho in hong hilh kei leh kikhia thel then lai ve. Tua hangah Peter nihna a lian 1, 20, 21 ah, kuamah in ama pilna tawh Lai Siangtho sung khiatna gen thei lo ding, Kha Siangtho lamlahna tek bek tawh gen thei ding ci ngiat. Amen. Tua hi ciah kei bang mi khat a kikhel nang, mi khat Jesu kiang a khephung hong tun nanga Lai Siangtho hilhcianna bel sanga om lo a ci kikeuh. Sang kah kei un hi lo, kah ding na kah zawh tan kah ding. Ai a, mi khat Jesu khephung hong tun nang bel Kha Siangtho lamlahna bek a om ahi ve. Halleluiah. A neu lam upna phimbil vang khawng na hih cianga bang hong ci pai ta. Hih naupang no khat a puksak mi in a ngawngah an gawina suangtumpi ok dingin tui sungah tuak ding ci ve. Tua suangtumpi khat ok a tui sungah tuak mawk ding i awh lo zong lam lo hi ve hang. Suangtumpi khat ok geigai a tuipi sungah tuak mawk ding. Hell tung ding, lam nawn lo ding cihna hi ve. Tua leh tua naupang note kua cihna hong hi ding ahi ve. Hong hilhcian ten bel sia lo napi in a man lo khat om ahi ve. Naupang note puksak lo ding ci hi, hih lai-ah i naupang note khaini khawng, za khawng, tuibuk khawng puksak kha lo ding ci-a tha hong pia thei uh inah, naupangte puksak lo ding hoih mah. Ai a, a Lai Siangtho i cih pen nang naupangte hi lo ahi. Bang ci hilh, hih naupang no khat, tui hai khat a suahte kei hong suah hi a ci ve. Naupang no a hong kigen i Topa Jesu ahi ve. Amen. Tua hi cianga hih naupang no khat a puksak mi a cih takteh upna tawh ka kiang hong pai lote suangtumpi ok tawh kibang hi. Tua hi cianga gamtat phasuang pen kongtan zau, gamtat phasuang pen sai ahih cianga suangtumpi a hong gensak ta hi ve. Nang hoihna tawh vantung gam na tun sawm pen sai, suangtumpi a hong muhsak ta hi cianga van gik pua gimte aw hong ci ta hi ve. Amen. Ka kiangah hong pai un. Tawldamna kong pia ding hi. Ka hakkol puak nop a, ka van a zang hi. Na mawhna hakkol khempeuh, na zuih zawh loh na hakkol khempeuh Jesu in singlamteh tungah pua a. Halleluiah. Tun na ngawng awng lo inah ama hakkol hong bulh. Ama hakkol pen bang ci ai ta, zang a zang. A zang bang hi a, tua kong gen phangphang hehpihna ahi ve. Amen. Tua kong gengen pen Jesu hakkol hong bulhbulh kai ve. A zang hong bulh i Topa Pasian ahi ve. Hong zawhsak khin ta hi ci vo. Zui giapgiap, hong sepsak zo hi. Hong tan zo hi. Hong sepsak khin ta hi. Mihoih in hong sang hi. Midik in hong sang hi. Tua hakkol pen zang ahi ve. Halleluiah. Na tua ci kei leh, na tua ci kei leh, na tua ci kei leh, na tua ci kei leh pen thukham gik. Na tua cih zawh loh teng khempeuh Jesu in pua khin ta a. Tun hong sepsak zo hi, hong zawhsak khin hi. Midik in hong sang a, Jesu hangin midik hing a zang hong bulh i Pasian ahi hi. Khut bengin Topa pahtawi ziahziah vua le guai. Halleluiah. Topa in minthanna le pahtawina tang ta hen. Halleluiah. Tua hi cianga zuihna tawh, na hanciamna tawh na gualzawh leh kisial ding. Hehpihna tha tawh na gualzawh leh na zawhna ah nang neu semsem ding. Amen. Na tha hong kibang lo ding. Mi khat it leng hoih i sa na, na khuak pongpong ah. It, mi khat it ding hoihsa maw, hoihsa lo? Hoihsa a na it phei leh nang it danin hong it kik kei leh khasia teltel ding na hi ve. Ken bel it mai ngeng phawk kei a hi pah le lai. Jesu in kei mawh nei lua khat hong it hi cih na tel tawh na it phei teh hong it kik lo hang phamawh lo. Nang it hi zia. Tua tha ahi ve, hehpihna tha pen. Mi khat mawh na maisak hoih maw, hoih lo? Hoih. Maisak ding hoihsa ciang tawh, sikan tawh hoihsa na maisak leh bangteng hong gahkhia ding. Nung kuma khatvei ka maisak hi na. Nung kha zong khatvei mah ka maisak hi na. Zan ni ah zong ka maisak hi na. Thumvei hi ta, ciamteh nawn keng e, ci ai. Thumvei hi, ciamteh nawn keng, ci ai. Mawhna maisak hi loin mawhna khol ai ve. Jesu in hih mawh nei lua khat hih pa, hih nu maisak hi ci, na sungah maisakna hehpihna tha om a, tawh na maisak phei leh na maisak lam zong kithei lo hi le lai ve. Mai hi ziau le lai ve. Tua tha a ngah ngiat dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Khut bengin Topa pahtawi ziahziah vua guai. Halleluiah. Tua ciang tua tengah pen upna, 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 upna. Tua upna sungah bang teng om, Jesu hoihna khempeuh kim ahi ve. Upna sungah ci vua le, i zawhzawh lo khempeuh, i hih theih lo khempeuh kicing hi. Amen. Ngaihsun sin. Na lamdang le Pasian vangliatna taktak pen maw, Jesu honpa le Topa na san pen Pasian vangliatna le na lamdang ahi ve. Tua aw, Kawlgam hong ciah ve. Mandalay Mungzua khawngah na lamdang hih thei a tawmsan hi lo ahi ve. Tawm lo. Kei bang mu kha ngei kai ve. I mittanga i muh aktui tang khat, tua zong ama koihsa hi lo, khat hua aktui zia va lei un ci, leisak phei. I muh mahmah sukham, a sung pan sum 10,000 lakhia. Naupangte pia moh va lei un ci, lei kilei thei. Na et le la hi ve, nang tua bang cih ding. Han kuang khat ah hia khat lumsak phei, phiat luat tawh hih lam pan tan phei. Tan ngiatngiat, kitan suak. Pe kik, lawmpang tho hiauhiau lel mawk ai. Na lamdang leitungah a lak thei tam lua. Na lamdang taktak i cih pen ngai oh. Vangliatna taktak na cih pen, tuma kum 2000 lai-ah a si Jesu na mit mahmah tawh na muh loh khat kei a ding hi ci-a na up ngam ek pen na khuak hi lo. Kha Siangtho vangliatna ahi ve. Halleluiah. Tua hanga khapi tungah kah velvelte khawng in tu dong Jesu honpa Topa a sang lo ahi ve. Tua hanga Topa Jesu in ah mipilte tunga na ip thusim hih mihaite lakah na pulak hi ka nuam hi, ei hai litliatte lakah hong kipulak hi ahi. Topa in minthanna tang ta hen. Halleluiah. Ahi ve le. Zan zong tawm ka gen ve. Topa Jesu kiang na lamdang khawng zong hong bawl kei teh buai ve, buai zo veve Samuel tawh hun lai-ah zong. Tua leh hong um nuam ung in ah, up theih vat om tuan kei sam in, kong up theih nadingun na lamdang hong bawl in ci ahi ve. Kei hi leng nak bawl pha mahmah ding ka hi ve. Na en vo maw hih. Vakhu khat hong suak dei maw. Tun cikpi khat hong suak in ci. Tun zitanbu khat hong suak in ci. Hih nuam le a hih thei lua i Topa Jesu ahi ve. Tua bang bualbualte aman na lamdang ci lo ahi ve. Jonah limsim lo na lamdang note lakah hong kilak nawn lo ding hi. Jonah ngapi gil sungah sun thum le zan thum sung om hi. Mihing Tapa hankhuk sungah sun thum le zan thum sung om ding hi. A khiatna bang hi a, na gei-a a paupau pa kei Jesu na lamdang ka hi ta hi a ci ahi ve. Halleluiah. Tua ciangah tua gupna thu i gen ciangah vangliatna tampi a om na tel ding kisam ahi ve. Tua pen sawltak Paul in bang ci, vangliatna tawh a kidim ci male. Lungdamna thu. Halleluiah. Tua hangah lungdamna thu i gen nak leh mi lungdam. Bang hang, lungdamna thu a khual i Pasian ahi ve. Topa in minthanna le pahtawina tang ta hen. Um cih peuhmah, um cih pen muh hi loin muh lo ahi ve. Korin nihna lian 5 a neu 7 ah, muhna tawh lungmuanga kiom hi lo hi. Upna tawh kiom hi ci ahi ve. Sawltak Paul in. Amen. Tua hanga bata dangte tawh i kibat lohna, biakna dangte pen muh cianga up ahi ve. Ei a mu lo a up ahi ve. Vantung gam a mu kuamah om nai lo, um. Jesu a mu kuamah om lo, um. Pasian a mu kuamah om lo, um. Kha Siangtho om cih thei a mu kuamah om lo, um. Muh loh tawh vai kihawm ahi ve. I lawmta pen muh tawh ahi ve. Tua hanga Korin nihna lian 2 a neu 7 ah, ka muh ngei nai loh, ka zak ngei nai loh, piang thei dinga kingaihsun lote Topan bawlkhol khin hi. Ei a ding pen muh loh tawh vai kihawm ahi ve. Hei! Tun dente zong vak phei ve, khua sungah. Na muh khempeuh mi ah. Nang a hi lo, mi ah. Ta inn hoih khawng muh, mi ah. I muh nai lohte ei ah. Hei! Mawtaw hoih khawng mu, mia. I muh nai lote, ei a. Muh tawh vai kihawm lo. Tangvalte bang nungak hoih khawng mu, mia. Nang a ding suak nai lo zong hi mai thei maw. Ngah kha ngel ve. Tua hi cianga tunin upna cih pen neu sek ken. Pasian vangliatna hi. Tua upna khatvei khutbetna tawh kipsak ziahziah ne guai. Halleluiah. Halleluiah. Topan minthanna le pahtawina tang ngiat ta hen. Amen. Tua hi cianga Titu a lian 2 a neu 12, 14 i thubulphuh tungtung ta i ve. Pasian deihna bangin i gamtat i nuntak theih nadingin bangin hong hilh ci, hehpihna in hong hilh hi ci. Tua ahih manin ci lai a nuai-ah gamtat hoih gamtat phate pen hanciamna tawh a zo hi loin lawpna tawh a zote hi hi. Hehpihna tha tua hi ve. Tun hiah kikhawm tek hi veng maw? Gentehna nungakte bang na nun tui ciang khat man ding pai kikhawm. Cia ciang tawn khat tong hawl aih cianga pai ni ngei le cin pai in tun tu phiauphuau nai ve. A kikhawm mah ahi ve. A yang khat leuleu bel tuni kikhop ni ding hi. I khul sei zong om lai hi cin lawptaka pai tupah lelet le lai ve. Biakinn tung veve napi in a tha kibang lo, a lungno kibang lo. Hehpihna tha tawh a gualzo ding Topan thupha pia ta hen. Amen. Hehpihna tha i cih pen cithak tawh kibang ahi ve. Cithak veite pen sikan tawh kikhuat cih bang lo ahi ve. Sikan nei tawhte kikhuat cih bang lo. Zingsang nai 5 pawl hi lam nih vei. Khuavak kuante thum vei le a lang. Cih dan a kingah lo, sikan tawh a hi thei hi lo. A kidiang zazen ahi ve. Ki-awng phial ve aw. Hehpihna lungno taktak hoihtak vei lellete pen sikan hi nawn lo, sawl kul nawn lo hi mawk ahi ve. Halleluiah. Hei! Tua gupna thugena kong ot kawikawi khawng hehpihna tha hi kei leh taksa tawh kua zawh ding hi lo. Kama ka guan sanga ka sepna kikhai lua. An tua za pia kihen zo hi peuhmah lua. Hih teng bang pen ni 25 kim hi lai. Na USA bang peuh kha 6 cin nang ni 13 khawng bekin sam. Kha 5 val. Vanleng kuat ka khe a ka sik a kipat a thugen ka kipat pah kong ciah kikte ka necktie suit ah vanleng sung kilut lian ahi. Ka ihmut loh sungah pau hi leng. An ne nangawn ne zo nawn lo. Mi USA paite thau keng kangin kei gawng phen phana tung lai na. Lungkham kei a hong piak ding uh thei nawn lo uh ahi ve mau zong. Nitak sial thu kigen, sun teten tan kipia. Kei nipi ni hun zat ding a ngak cih bangte hi lo. Ni khat ni, ni nih ni, ni thum ni gen. Ni nga sa ni, nipi awng suak, a kikte tua dan pai suak. Worship zong no pai zahzah mah pai. Thugen, thugen khit takteh man kizaih hi lai ahi ve, tua zong a vaipi khat ahi ve. A loma khat vei kizaih. Tuate khat ta, khat ta cih dan hi se ahi ve. Tuate kilen. Tua zong a agenda pi khat i khe tan dedek ahi ve. Amah ei dan hi in maw. Tuate an neng kisam. Sia Lian Bawi tawh an nek bang bel nuam a sa kai ve. Mun dang a ten pen mun ah an hong taih le pen inntek thuzaksakna om phot. Nga phak le thuzaksakna nga ding pah. Tuate thu ngen hong kimawk piak lo aih cia maw. Sia gim mahmah lel ni cin ne suk pah le lo hong ci leute a pha ding hi na thu ngen phot. Tuate ne hong kimawk piak lo aih cianga Sia Lian Bawi tawh mah ko tu phei in ko thu nangawn ngen man lo zial pah lel kai aw a. Kei tu, kei tua ben le masa lo lel kai. Gim tinten tawh, khedapsat tawh, i khesat tawh. Topa Pasian aw cih deldan i lungdam lohna hi lo baih mahmah nawn lo. Tun bel na ngen ta sam nung e. Tua hi na. Hehpihna en zen hi kei le tuate zo la na, nitak nih khawng awng ve kikhep pha mahmah ni te. Ei lam khawng a nitak nih khawng thu gen a, aksa ngan huan a ci khawngte ka nuih a za mahmah le la. Ka kipat cil kum bang hua, Dalkhai kuam hua, Suangbem lam khong ka nawk bang. March kha khuapi guahzu a ka pai lian zalui a vaimim kipawi. Ka ciahte kila khin lian zen ai. Tua bangah Topa in hong zangin hehpihna tha ka gen nopna ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua hi ciangah hehpihna i gen ciangah pawlkhatte hong kihehpih aite lususu ding, hamham ding, kikhuatkhuat ding, lumzeza ding, hong kihehpihpih ding cih dan a sa mawk ahi ve. Hehpihna pen thadah selna hi lo ahi ve. Hehpihna in ci uh le, hong hoihsak, hong hatsak, hong gualzosak, thu ngen zosak, Lai Siangtho hong sim zosak. Tua hehpihna tha muakin khut beng awng ziazia vo guai. Halleluiah, halleluiah. Tua hangah i Lai Siangtho simna in ah hehpihna in pa deih banga gamtat phate hong hilh zaw hi Lai Siangtho in ci hi. Tua ahih manin hehpihna ka gente hong langpangten hehpihna i teh lumlum lel ding, hehpihna i teh mawhna i bawl hang phamawh lo ci ahi ve. Hi lo, hehpihna in hong hoihsak hi zaw ahi ve. Topan minthanna le pahtawina tang ta hen. Halleluiah. Mi nam nih kiom den. Hih pen hehpihna, hih pen zuihna, hih ken a na om den hi na. Amah hehpihna cih kam hong zui sin le, hehpihna ci sin le. Tua kammal teng sungah i pau loh bangteng kitunna bang hi leh, hehpihna sungah bangteng kitunna bangteng i pau loh om hiam ci leh hong zui vo. Kei hoihna hang hi lo. Kei pilna hang hi lo. Kei siamna hang hi lo. Kei hoihna hang hi lo. Kei hang hi lo. Tua teng pau lohsa a hehpihna sungah a om philphel ahi ve na tel kei leh. Amen. Hi ngiat ahi ve. Hehpihna a cihna ciang tua teng kei hang hi lo, ka pil hang hi lo, ka siam hang hi lo, ka hoih hang hi lo pen hehpihna sungah tua teng a kimtakah a om ahi ve. Tua ciang hehpihna sangte pen bang ahi ta, a kiniamkhiat ahi ve. Amen. Kiniamkhiat i cih pen ahi ci kun khuankhuan khawng hi lo ahi ve. Tuate a tua sui le teng tum lel ding ahi ve. Zong lungsim niamkhiat hi loin pumpi niamkhiat ahi ve. Kamnel huauhuau khawngte zong a kiniamkhiat hi lo, natvehna ngah hoih bek ahi ve. Amah cina khat pen na bang na hi a va ci lehte si mai dia i ci a maw. Ei a na i hih loh hanga na bang na hi a khang ci bang ding a. Cika kipan na khang ci ding a tua. Na dek gui a na na khang. Na cian na na, na bang na hi a. Aktui na duh na khawng ci lehte lau mai dia i ciang a. Aw nem khawng pen amah a kiniamkhiat hi lo, natvehna ngah hoih bek hi na. Na ngap le kilai ve ni e ong that ning kici ve. Noptuak hiauhiau zawzen ai. Khedap bulh lo cih khawng zong kiniamkhiatna na sak le na khe tak lo ding. A hoih theithei bulh ding. Na lungtang khe ding. Kei bang suai but bang om le a deih kai. Hei! Suangzang AG ka pai cil a. Biakinn, a biakinn zong tun hoih mahmah ta ve, i gam sungah hoih pen phial in teh. Khangto mahmah ve zong ka it mahmah, amau zong ngai mahmah in zong gengen ing in zong amau kiang zong gen ing za mai uh leu zong bang thei phamawh diam thei khang in. Ka pai cilcil lian a ken thei ngei lo. Lai Siangtho tawh hun zang dinga tulilet. Pulpit kahtohna step mai-ah lai khat kisuang ai ve. Tam kisuang lo, na khedap suah in cih kisuang. A nuai-ah Mosi kiangah kici paihkhiatna sungah na omna mun siangtho ahih man na khedap suah in cih tua a Lai Siangtho mun tawh kisuang lela ci ciat ai ve. A deihna thei kai ve, pulpit tung na but bulh ken dan hi ngei lai ve. Nak bulh lo ding ci pah. Topa ka thugen nading, pulpit tung ka kahtoh nading, but hoih hong piancia thu kingen, hong kipia in suah mawk leng bang cih mawk ding. Kahto pah zeuzeu. Thu kong honna zong nei pah kai ve. Hih tengah khedap suah in cih bel mu mah ing in ah, no zong khial tuan kei uh teh. Thukham hun lai-a Mosi tunga khedap suah in a kici hi na, no a bel khial tuan kei uh cin. Ahi hang kei thuciam thakah tapa taimang hong tun teh khedap hong la unla bulhsak un ci ahi teh. Kei a bulh pawl, no a suah pawl, ka Ka cih leh tun kilakhia hi ve. Ka gospel lawhcing peuhmah. Khedap bulh lo khawng zong kiniamkhiatna hi lo. Awzol nuangnuang khawng zong hi khol kei. Kun khakhate zong hi kei. Kiniamkhiat i cih pen hehpihna sangte na hi gige ahi ve. Halleluiah. Tua hi ciangah hehpihna nuai-ah, hih hehpihna sang nuai-ah na theih loh kala bang na ki-om khinkhian hiam cih leh kiniamkhiatna om ahi ve. Kiniamkhiatna nuai-ah Kha Siangtho gamtang ahi ve, zual mahmah ahi ve. Kha Siangtho na tungah gamtang ta ahih ciangah na hih peuhpeuh pen siam, cihsang, nel, hing hong pai ding ahi ve. Amen. Amen. Hehpihna nuai-ah ci vo. Kiniamkhiatna. Kiniamkhiatna nuai-ah Kha Siangtho. Kha Siangtho nasepna nuai-ah hih peuhpeuh nel, hing, lawhcing, na nuntakna hiam ding cihna hi ve. Solo bang na sak cianga, gamuiku bang na bang veva zonga, hih lai-ah a zate bilkhonga na na ngaih lo dingin amau ngen kik ni bang ci phial le ve. Tuni hong kingen kik khol lo ve. I nget kik, nget loh banah khat hong sa lai vet ni ngei hong sia cia. I lungkham peuhmah hi ve. Kaikhiat theih lai lo. Puan hoih lua zong tua banga kidem ding hi lo. Nel peuh lecin na khai peuhpeuh hoih ding hi le lai. Tun hih bang en deuh a, a tam man hi peuhmah lo. Mah a khaina na sai ngiat ai ve. Nang sin lete milimpi khat sun ding lai. Hoi. Hoi. A nel ding e. Mel zong hoih lela kei a i tang mudah om thei ai. Hoih lo khol lo napi in it huai om sia. Tua pen nelna nam khat ai ve. Amen. Ka gen theih zel. Thugen bang tua ei lama Sukhen ta saka mualpi a Sia Thang, Cin Sian Thang, Sia Thang nusia khin ta, ka khua vuang pai ina. Thugen bel siamsak ing. Tu dong mah zong siamsak ing. Ai ang, hih pa thugen pen hi ngai ve. Ama tung pan sathau lilhna tampi tak ngah kai ve. Amen. Halleluiah. Tuate hih hanciamna nuai-ah pen kitheih han zuihzawhna nuai-ah ci vo. Kitheih loh kalin kisaktheihna, kisaktheihna nuai-ah Kha Siangtho gamtang nawn lo. Tua hi cianga hanciamna tawh gualzo kha thei mah niteh. Ai-a, na hanciamna nuai-ah na zawhna piciang nei den ding na hi. Nang za tep lo, a tepte teh phei pah, kilawn pah. Nang khaini muam lo, a muamte teh phei pah, kilawn pah. Ai na, hei, nang zawhna, nang thu ngen zo, a ngen zo lote. Nang piakhia zo, a piakhia zo lote. Nang an tang zo, a tang zo lote. Na zawhna mi piteh kawikawi ding na hi ve. Kuan man za, za nuam lo ding ahi ve. Za tepte zong i awm hoih mahmah dinga tep ni a ci uh hi zenzen lo ahi ve. I khansau nadingin za tep ni a ci lo ahi ve. I mitkhuh bawk dinga zu ne ni a ci kuamah om lo ahi ve. A pa mah a si, a mittanga mu, zu ne a si, a mita mu, a man ne veve hi le lai ve. Hoihsa lo tawh kuamah a kikhel zo hi lo ahi ve. Sikan khong tawh, upadi khong tawh mi a kikhel takin leitungah thong a bei kei ding maw? Palikte a loh let meh dih ve. Nang zuihzawhna le nang hanciamna tawh leitungah kigualzo. Na gualzawh le kiphasak ding. Tua ahih manin Pasian hehpihna nuai-ah gualzote ahi dingin Topa'n thupha ta hen. Halleluiah! Mi nih kiom den ka cih tua hi ve. Gentehna in hih hehpihnate pen nucingte ci pong ni. Hih zuihna pen nulunte. A tanu tuak uh tan 10 ong. Lungdam kohna Sia Lian Bawite pawl, Sia Mungpite pawl kisam. Hehpihna nucingte in pai masa. Siate in ah, ka lai nucing, thungetna hel ding, bang ding teng hong gen diu le, a cih leh, amah hehpihna sungah na tuisuak lo mahmah ahih ciangah hong dingto, siate in hong pai uh, ka lungdam lua hi. Hih ka tanu pen lai a nak haikhia lua hi in ah, Pasian hehpihna tawh hong ong lai zang hi. Ko thungen zote zong hi kei uh. An tang zote zong hi kei ung, ngen lo maw? Ngen mah. Tang lo maw? Tang mah, gen lo. An tan zawhna hi kei, ka thunget zawhna uh kei, Pasian hehpihna tawh hong laizak vua cin. A khitui luang nei nai in tuziau tom lua in kici ngai. Hih lai-ah zuihzawhna nulunten pai leuleu. Sikan. Hong gen ziau len nulun a ci le amah zong dingto in ah, Halleluiah, Halleluiah, Halleluiah ci. Amah kia sagih vei khawng diang. Bang pau masa pen hiam cih leh kisialna bel hi kei in maw, Halleluiah. Zong a ngong pa na sam in ah, a pa tawh Karmel mual ah ni sagih vilvel an tang in ah, Halleluiah ci khaukhau kei. Zingsang khuamak vangma ka innkuan vua thu ngen in, Pasian hehpihna tawh nuntakna siangtho zong ka vek vua nei bilbel in maw, Halleluiah ci-in. Amau zawhna teng kidawk kei ahi. Ong veve napi in amau kidawk, ong veve napi in Jesu kidawk. Nang bang tawh gualzo? Amen. Na gualzawhna bang en zen. Hehpihna tawh na gualzawh leh nang na hihna bei den ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua hangin hehpihna sungah a na lut mahmah David in bang ci ta? Late 18. Hong zui ngiat vo. Ka thahatna Topa aw. Goliath tongkua khat a tukna suangtang lawn phei bel kei hi mah ing. A video tayoh song bel kei hi. Tuksakna taktak nang na hi hi, Pasian lotto vai. Halleluiah. Ei khawng hi leng Facebook a ten lo ding ne. Tongkua khat a tuk e lo, zusa khat man le te hong ten di ve. Hamburger ciltang cia khat na nek zong hun nuam khat ci ve. Ciltang ka gengen le USA ah ka pai lai-a ciltang gen mun lua kaih cianga comment a bel hong at sam kei. Kei Messenger ah, Sia Thawn, na hun zatna ka ngaih ngah leh sermon khat ah ciltang a ci giat vei a om hong ci zen a. Sorry, na kipuah pha ding ei ka ci. Thupi sa. Tua ciangah ka thahatna Topa a cih theihna a hang bang hiam cih leh nang tuksak hi, suangtang lawn kei hi lel ing. Tua tawh teci na nuntakna na pan zawh leh na maban limci mahmah ding ahi ve. Halleluiah. Ei khawng hi leng, gentehna-in kei bang a David ci ni. Khai guai. Zong za khin sam nu cin maw. Ka Goliath thah vai khat tua teci tawm hong pangpang ding ei maw. Halleluiah. Sian nang de. A thu i dan hi e. Kei lui sungah tuak suk in ah suangtang tang nga tawm in kahto. Ka va pai leh zong na sang sim pian ngemngam in mai ngap pak het lo hi ngei. Sian nang de. A kei pan dah dong hi le maw. Pai phei, amah zong pai sang sim ngemngam kei. Kei zong bang le bang le cin suangtang pheksa ka lot le hong tuk pah lian, hong tuk takte kei zong ka phone la, Goliath tawh hun nuam khat. Selfie pah, Facebook ah, tuk ta e. Phek lawnkhia. Hih lai-ah nungak no pawlkhat ten, ha si cia Sia Thawn. Ken bang ci ding, ei tha hi kei e. Cin kiphasak pian. Na nuihna na khang ten pha mahmah ni teh. Puan thak khat na silh kuan man hong thei mahmah lo napi in na paidan thutuam zen ai. Numeite bang bai zen ai. Ci kei maw bang hi dia ci le lawm puan thak silh luan ahi. Hoi! I kiphasak baih dan. I mang a hoih nangawn a kiphasak mante i cianga. Tua hi cianga David in hih thu na thei ahi ve. Topa hehpihna hi ci ahi ve. Amen. Pasian in mawhna nei ciai, mi zi tawh mawh ciai, Uriah zi tawh mawh ciai, mawh nei ciai a va cih phet a zong i lawmpan a zu khan het lo ahi ve. Aw, Topa, ka gol khit cianga mawh nei nong cih zekai luate. Late 51 tang 5na, kei ka nu gil sungah ka om lai pekah a mawhsa ing ci ziau in Pasian khiangsuk ziau ahih teh Topa lungkim lua. Lai Siangtho in ka lungtang hong tuakpa David ci-a ciamteh ahi ve. Amen. Ka gol khit ciangah mawh nei nong cih zekai lua teh, ka ne, ka nu gil sungah om lai mawh khin ing cih bek amah hehpihna sungah na om khin ta hi. Ei khawng hi peuhmah leng. Tua aman gengen se cia tua hi e. Phone setset dah lei ve tua. Kei a ut hi lo aman ci se cia. Ci pha mahmah di lenglang geuh. Hei! Hei! A kidiksak nuam lo kei hong tang i ciangah, i lawmpan ka nu gil sungah khial khin ing ci de lai cia Pasian in ka lung hong tang hong tuak ci ziau. Amen. Tua ciangah dena i Lai Siangtho simna kum kik leng, i la ah Samuel nihna 7:18 ah, hih ciang ka tun nadingin kei kua hi a, ka innkuan zong bang hi lel ahi hiam cih kammal a pau laitak pen a zawn lai-a a pau hi lo hi na theih ding maw? Tuu khawng cinga gampadak khawngah thovai khawng laka tai phuatphuat a, ei lam bang hileh hol khawng khul kei a, gampadak khawngah a tai phuatphuat lai-a a pau hileh bel bang hi lel lo mah ahi ve. Ahi hang tua a pau mawk bel kumpi hita, a mai-ah Abishaite, Joabte, Ittaite, gal a kam manghang mahmah thumin salam pia ziahziah ta, nasemte pia ziahziah ta, hau ta, a za khang ta teh bang pan pusuak hiam cileh, kua hi lel ka hiam cih a paukhiasak pen Pasian hehpihna bek hi a ci ahi ve. Halleluiah. Zomite hi lehang kua hi lel na hiam ci ding hi ve. Aman kua hi lel ka hiam cihte Pasian lot ahi ve. Hehpihna enzen i cih tuate ding hi ei guai. Amen. Ka thahatna ci maw? Topa hi. Ka cidamna tuni ciang mat le hen pan ka suahtakna, ka hoihna hang hi kei, Pasian hehpihna hi. Halleluiah. Aman Late nambat 3 tang 2 a le lumin ka ihmu a pen gen sin uh. Tang 5 tang 3 maw? Aw, tang 5na maw? Tang 3 tang 5na ahi ve. Lumin ka ihmu a Topan hong kem ahih manin ka tho hi. A teci panna ahi ve. Khuak ta tuaten pen tua luma ihmu thawh to a ngei nai lo hi a ci lel hi. Ei Zomite bang e a khuang ta thawh hun ta tawh kihilh lel hi ve. A khuan siala thawh dia kihilh lel. Kikhai mahmah hi ve. A khuan siala kitho dia le misi lugei khatah ak lui 10 khawng khuangsak ve. Uih tetek di ve. Aman bang ci, khuavak mana tho hi keng, a khuan man hi kei, nong kep bek, nong kepte bek a kitho hi. Lupsuk kei thuneihna hi, thawhtoh kei tawh kisai kei a ci ahi ve. A thawhtoh nangawn teci pang ahi ve. Amen. Na kam panin na guan zawh zahzah, na lei zawh zahzah guang thei na ing thuneihna a lenkhiat nang tawh kisai lo. Hong lengkhia kei bang cih ding, hiang leng ding maw, hia khawng lengkhia ding maw? Pang khawngah lengkhia zong a om ahi ve. A lut a lut a, a paina a pai hehpihna hi ci-a aman teci pang ahi ve. Hoi! Halleluiah! Topan minthanna le pahtawina tang ta hen. Khut lamto vo. Hehpihna, hehpihna, hehpihna ci vo. A ngaih zaw deuh in, a khit tuak zaw deuh in, hehpihna, hehpihna. Khatvei lai, hehpihna, hehpihna. Khut bengin Topa pahtawi ziahziah vo guai. Halleluiah! Gupna na ngah nak hehpihna lo hi thei lo hi. Leitungah gamtat hoih gamtat pha na cihnate zong na hanciamna sang hehpihna in hong zosak ding a, na zawhna na kiniamkhiat semsem ding hi. Halleluiah! Tua na ngahsa zi le ta na neihna, mat le hen pan na suahtakna, nasep hoih na neihna, na ci a damna, khuavak zel a na thawh hialhial theihnate ka thaman hi kei, hehpihna hi ci-a zahzah na santeh hong pai lai ding thuphate pen bang tha tawh hong pai ding? Hehpihna tha tawh hong pai ding. Nang tha sang hehpihna hat zaw ahi ve. Amen. Na khuak tawh piang kei mai ven teh aw ci-a na up ngam loh zah dong dingte hehpihna tha tawh hong pai ding ahi ve. Halleluiah. Hehpihna tha i cih pen tua ahi ve. Mite in piang kenteh a cihna maban thuphate, Na ngah zawh lohte hehpihna, tua limtakin na san leh tua hehpihna kong kihon ding a ci ve hiah, Hebru 4:16 ah. Ama kiang pana hong pai hehpihna thupha i ngah theihna dingin kimuanna lungsim tawh hehpihna tokhom va zuan ni. Tua hehpihna tokhom panpana pen hong kikawk ngei lo ding. I Lai Siangtho simna in bang ci, ama kicinna pan i ngah ci ai ve. Nang kicinna tawh ngah ci lo, ama kicinna tawh ngah ding na hi ve. Amen. Hehpihna tokhom in thu hong sit lo dingin, nang qualify-na tawh hong pia ding hi loin, na kilamet ngam loh zah hehpihna hong pai ding. A hehpihna limlim pen grace hi-in ah, grace pen a khah meh bek na sak le sum ding na hi aw. Amazing grace. Ngah dinga nang tawh a kituak lo khat ngah kha, a lamdang hehpihna. Lamdang ci maw le. Lamdang i cih pen na khuak tawh kituat zo lote bek lamdang kici ai ve. Tua nang tawh a kituak lo zah khop hehpihna thupha pen, tua grace pen tuni hong pai ding. Tua ciang, tua pen nang kicinna tawh hong kipia ding hi lo, ama kicinna pan i ngah, Johan 1:16 a ci ai ve. Amen. Gentehna in, American kumpipa Donald Trump ei teng mai-ah tuni hiang hawh dingin hia thu hong gen ding. Khai le, kong pai theih manin nuam ing, no zong Topan thupha hong pia hen. Sawt om man kei ning in ah, kong pai buang in ah, lingkhei khat tang hawm ning ei, hong ci leh. American kumpipa viavua ei teng kiangah pen lingkhei khat tang hawm lel ngel le. Bungbu sawn khiat dih le lai. Nong pai mah zong tuate ka pai uh hi lel lo cih de. Amah tawh kituak maw, kituak lo? Nupi naptol khatin hawm phei le bel kituak ai. A hai pianpian khatin maw. Kumpipa viavua khatin lingkhei khat tang hawm ding cih peuhmah amah tawh kituak lo. Tua ciangah Pasian in nang kituahna tawh hong pia ding hi lo, ama kicinna kituahna tawh hong pia ding ai ve. Halleluiah. Na khepi mukban na luzang dong hong en in ah, kicing ei cih ciangah hong kipia ding pen thaman ai ve. Na khepi mukban na luzang dong hong en a, pahtak theih ding khat mahmah zong a om loh khit teh hehpihna hong pai ai ve. Hehpihna ci sawh le. Thungen zote bek kihehpih cih dan hi lo ai ve. A na nget loh lo mahmahte zong tua grace hehpihna in a huam kha ai ve. Topan minthanna tang ta hen. Halleluiah. Tua ahih ciangah Philippi a lian 4:19 ah, ama hauhna tawh kizui-in ci le, na kitangsap uh hong pia ding hi. Nang hauhna tawh hong kipia ding a ci kei ve le. Ama hauhna, ama lampang pana tawh hong pia ding ahi ve le guai. Tua ahih manin tuni-in na kalsuan zia ding pen thukham ukte hi nawn loin hehpihna uk. Hebru 13 a neu 9 ah, Pasian hehpihna bek in ci vua le, hong thahatsak hi. Halleluiah. Tua ahih manin na thatang sangin hehpihna hat zaw hi. Tu laitaka ka neih ka lamte a om sunsun Topa hehpihna thuphate pen thalawh ding hi leng kum 200 te kingah lo ding ahi ve. Pazan kuan khawng nitha 10,000 le 5,000 khawng hi lel lai ve. Tua pen i an nek man dokin a zing le nitak i sun an nek man dokin phone sum man dok nuam in hi leng cian nawn lo ai ve. Tuate tawh mawtaw lei ding cih khawng i tekte kingah lo ding ai ve. Na ci uh na. Tuni-in nang zong na maban khempeuh hehpihna in hong ngiat ta hen. Halleluiah. Worship te hong pai unla, dena i la sa in ah thu ngen khawm ni le. I vekpi na dingto ni. Tangtel bang lel kei nuntakna. Halleluiah. I khunte lamto ni le. Pasian hehpihna limtak na lungngai sin aw. Hih hehpihna thu na nuntakna sungah om leh na gualzawh nang pen hanciam kei kai leh gim kei a gualzo ding na hi kei a, tawldam takah hong gualzosak i Topa hi. Amen. Tangtel bang lel kei nuntakna. Hoihna zang khat bek zong nei lo. Hoihna zang khat bek zong nei lo. Ka hihna hong thuk zen leteh. Ka hihna hong thuk zen leteh. Ka thuak ding dan gel ngam keng e. Ka thuak ding dan gel ngam keng e. Nong phawkkhak zenzen ding hi. Nong phawkkhak zenzen ding hi. Mihing in bang hi lel ka hi hiam? Mihing in bang hi lel ka hi hiam? Hih zah nong lainat zenzen. Hih zah nong lainat zenzen. Topa aw, kei kua ka hiam? Kei kua ka hiam? Hih ciang dong Topa, hih ciang dong Topa, kei nong tunpih ding hi. Kua hi lel ka hiam? Lel ka hiam? Hih ciang dong Topa, nong tunpihna ding hi. Ka innkuanpihte zong, ka innkuanpihte zong, kua hi lel, kua hi lel a hiam aw? Nong hehpihna thupha sim lo. Nong hehpihna thupha sim lo. Ka maingat ding dang nei keng e. Ka maingat ding dang nei keng e. Ka sung ka pua hong tel luate. Ka sung ka pua hong tel luate. Na mai mu ding dak to ngam keng. Na mai mu ding dak to ngam keng. Kilawm lopi nong tel a, lawm lopi nong tel a, hih ciang dong nong tunpihna. Hih ciang dong nong tunpihna, nong hehpihna thupha hi. Nong hehpihna thupha. Phat loin om thei keng e. Phat loin om thei keng e. Hih ciang dong Topa, na hehpihna hang bek hi ve aw Topa. Na hehpihna hang bekin tuni ciang a nungta uh hi ei Topa. Kua hi lel ka hiam? Hih ciang dong Topa, nong tunpihna ding hi. Ka innkuanpihte zong kua hi lel, kua hi lel a hiam aw? Hih ciang dong Topa, hih ciang dong Topa, hih ciang dong Topa, kei nong tunpih ding. Tua hi lel ka hiam? Lel ka hiam? Hih ciang dong Topa, nong tunpihna ding hi. Ka innkuanpihte zong kua hi lel, kua hi lel a hiam aw? hehpihna hangin a gupna a ngahte i hi a, Pasian hehpihna hanga tuni ciang a cidam a thahatte i hi hi. Hong pai lai ding thupha hehpihnate muakin a ki-ap siahsiah ni. Halleluiah. Da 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 da. Hei, sa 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 sa, na hehpihna hang ei Topa. Kote hoihna hang hi lo, nangma hehpihna hang. Hehpihna nong thahatsak hi. Hehpihna nong puahpha hi. Hehpihna nong gualzosak hi. Hehpihna Topa, ra ba da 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 da. Halleluiah. La ba la ba la ba la ba la ba la. Tuni-in na tate tua hehpihna thupha ngah ngiat ta hen. Ei, sa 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 sa. Halleluiah. La ba la ba la ba la ba. Hehpihna, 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 hehpihna. La la ba la ba la ba la ba la ba. Na maban tua hehpihna hong ngiat ta hen. Hehpihna hong gualzosak ta hen. Amen. Hih ciang dong Topa, hih ciang dong Topa, kei nong tunpih ding kua hi lel ka hiam? Hih ciang dong Topa aw, nong tonpih na ding ka innkuanpihte zong kua hi lel, kua hi lel a hiam aw? A hehpihna khat banah khat hong ngahsak hi cih na kammal tungtawnin, na hehpihna khat banah khat na tate tungah Jesu a min tawh tung ta hen. Amen. Gupna ka ngah nang uh Topa, ko hoihna kizang thei loin na hehpihna hangin gupkhiatna nong piak manin ka nuam uh hi. Hih leitungah nangma deih bangin nungta in Khristian nuntakna ka zawh nang uh zong ka hanciamna uh sangin nangma hehpihna tawh gualzo ding cih na hehpihna thupha na tate tungah tung ta hen. Tuni ciang ka cidamna uh nek le dawn, silh le ten, mat le hen pan suakta in, tuni ciang zi le ta nei a ka khuasak theihna uh ka thaman uh hi kei, na hehpihna kong phat uh hi. Hong pai lai ding thupha khempeuh khuak ngaihsut zawh loh, thatang tawh ngah zawh loh ding, mite in zong piang thei ding ci-a a up zawh loh hehpihna thuphate tuni-in ah Jesu na min tawh ka muak uh hi. Amen. A kikhak lampi khempeuh hehpihna thupha vangliatna tawh kihong ngiat ta hen. Na tate tungah a lamdang hehpihna vangliatna piang ngiat ta hen. Amen. Lamet zawh loh ding teci panna thakthak hehpihna thupha tung ta hen. Amen. Lungdam ung Topa, na hehpihna thupha phatin lungdam thu ko-in Jesu min suangin thu ngenin kiam Pa Pasian aw. Amen. Amen. Lungdam ei le.